O folofa ma whaatalo whātu sa moe le reia fiafi ina ua tolu minute o te nei le i tū lai wha i le tautua wha wau. Ia ma le tautua whai pēr longo puia li i pa ia ma le manu le tātou wa tunu. Ia mai le au nanga le Blue TV po le alata o le moana televise. Ia ma le porokalame o le tauta iae whai wano tātou wa tunu tauta iae ma le paruia, tauta iae ma le malo, tauta iae ma le fia fia. Ia o tātou wa vatuli ma whawhanta whata o tātou whailo i fo i lumonu. Ia i le langi e mamai le o le taape papa i rei fo i aso manta ngofi. E uia na lolo wale tau ia mātou wana nafi whaasoro i le afia fia me se fo le timu ngore pōna pō ma whaasoro mai le vaveao. Na toe vaveao na toa. Ia ma lao fia le rei fo i aso i le anga le rei o lo tātou ma taisili le langi. Le o mwhai fo i o le taitai bailo so i fua Samoa. Ia malo nei o la vivai. Ia wa tātou whetapa i beau ma ngalu o le ea. Ia ea la ata whaasalalau o le Blue TV. Ia le o mwhai e sila mai. Ia e o iau te le o vai atu i au fōringa la le lei. Mau winga tau anga whau. Ia e ila ngona mawalunga e tau wala mai le musu nga lilo le anganga pa ia. O loo manuia mata o tonga tutusa i tātou. E le alofa tau muli o tātou mataisili le langi. Whaatalofa Samoa ia te oe, le atunu e pele le loto. O le atunu tātou te mimita ai awa o lo tātou whaasiromanga o lo tātou tofi. Le tofia mailangi e whaavai le atua si o tātou utunu o Samoa. Ia ile reila aso foi, vai atu le whaasonga o au ma le atu fola sei pa ia o Samoa. Pa ia wha le tala le lei a wale au whainga luenga tofia le atua. Pa ia wha le malo a wate i tai o lo tātou malo bai lava i le au ma malu ma le masiofo. Ia, sui o le fono sui tofia vātu le fio o tama ainga. Ia, me se fo o le fio le tama i tai pā le mia ma le tai tai inga o le whainga malo i minister o kāpeneta. Ia, le ngata fo i lea. Ia, o sui ma maru umo le pā le mene. Ia, e whaatilo lau bea a wale. Le tai o le fionga le whongoftalai ma le sui whongoftalai. Ia, ma sui o ma lava o le fono, au whaitu la fono si o tātou tiro. Ia, le ngata fo i lea. Ia, e atoa i ai le tolu o poutu toa o whainga malo i le fio o le whaamasido sili ma le lātou fo i vaenga o le whaamasidonga. A o mamalu wha aleanga no o le tātou tiro. A watama mo lātou ainga fo i mo lātou tama. Ia, e tu mātilai le to o tu mua mapule. I tu au ma lātaua ainga le tai ma le waa au fono ti. Pa ia whaata o to nao Samoa. Fa mai atawhai le malama i saua. Ona malamangia leo wanga lenga. O lu mapai pai o le teino na whanua e tūla lanta i whale moa na tau iloi manua malo fili ma pule tū. Mana tūle. Ia, wha atue i le whanga i punga e wha malo i le whanga wea. Wafo i le yaso, le anga le leo no tātou ma tai siri le langi. Ia, e le manatu mawalunga wa tau whaipu ea le matila ma le o wheloa le tautai. A wā le anga le lei wha soa soa lo tātou ma tai sili i le langi. E o le tau au na viata. E fo fia le loto. Fa au Sofia le langona fa malo si au mai le tua. Ia e tau tua o e Samoa longo po ia li tātou fa soa au mai au vatu. O afo ine vaenga o lo tutupu ta fatfalangi o le nei ke lope walanga o Samoa. Ia ua ta oto a o se ala uu. O le tātou fo isa ili ngā malo e tala fa au penga le tautai. Tala fa auto. Aru waku i o lea fa alau. Aru watu i o lea fa alau. Ioi. Wa soo hai le lalolangi ato. Ioi. E moni e peio upu e masadia i le antunu i muafta leinga. Le antunu ufo i o le ngafa o. Ioi. Fa mai o le ngafa o le tuia ana wa soo. Ia Samoa. A o le upu mongi. O le ngafa fo i o Samoa wa soo i le lalolangi ato. Ioi. E le ngata o ta alonga wa ta amilo aia tātou tama whanau. O le ngā luenga whaata lai. O le fina ngalo le atua i whata whaita ulanga e fia. O vai aku i lesi kai miranga. Lai pu e mai peni tala i ngā ngai tangata e ka kere lopo le worship center po o AOG po o haile e kalesia. I oi i Afrika. Afrika e le video no vai o share mai. Ia fo ile le tutui manga ala malaunga ina le upu le tua ma fasoa. I o isi amo soro le sipika le awara kele ma fasoa. Le upu le tua.
ia whaafitai. I toa o loto e mese fo sa ili ngā manuia, ma sa ili ngā malo o lo tātou turu ia ua matua so o ai le leila lo langi. E o foi la i lungo pe au mangaru ngaru le e le foi porokalami. E matua mau tutu se manatu vai o lo mafuta mai ai nisi. O lo ia kungu foi le e se a o tātou mafofau e o ingi Samoa. Esa. Ia, whakekai ngā la ukala o Afrika. O Afrika i la o ngā poe. Ai ronga nga yese Samoa, kiri ro foi po se Samoa mua na. E se mai i ngā ruenga whaata alai. E se mai ngā ruenga wha misionale ma ngā ruenga fo ile le whaale kerisiano. Kere rupo o ise kanga ka mua se Samoa nga mua ngofo kange pe whaiawa. Pe mau paolo atu fo ise tangata anu Afrika. Ia basi vela nisi o atu nu ufo ie pe yo kiupa. Eile aso na mawha soa i masitasi o tamadi. Inaini usila. O langa sango ngofo ma. Kele wangalo e jau pure me sango ngofo ma se kinge Spain. Po ole me e wa leva nga kusikala le uso lea. Spain. Pea. Vai leva, tau sanga taluai, pole lua tau sanga taluai. Sa mo ile vano e whaile matou kofi i marukau. Ai kei wo whalongolongo a kurkala anga o le tangata lea. Wa leva na tusi tala journalist. Spain. Ole mo kuare lei o le wha Mexicana, pero wha Mexico. Nala na whaia tula utala o tātou tala noa i tūlanga wha penei. E maka ukia le sa ili ngā māloa si o tātou kutiru. Ia, e le aso le sa ufa akaranga wako siu so fo ile le ya sao seti. Le isa la edu. E le ialu se malanga o la ua tala ngafa ua mau paolo isa la edu. Ua kala ngafa ka malo ile aipa ia. Iyo no nofo ma le teine isa la edu. Ia o suli fo ila mat whanau wa tupunga mai ei suru ngā titi o le tamalo. Ia wa afa Samoa, afa isa la edu. Ia o kou sila la ka kou ia. E mata utia. E ia ila tau o Palestia. Ako ngofa penga. Atu nuvo ne siansia ta welo mafofau o ia ingisi. Believe you me, e ia le Samoa, pe ke full on Samoa, pe te half Samoa, pe te quarter Samoa, pe te olea 1/3 Samoa. Ole Samoa. Melea, fatalo fatua ia te oe. Lea te mafuta mai. Ia ile nei fo i vaenga o lea fiafi. Ia fatalo fo isi o tātou turu i Samoa. Ia te ila dou o loo. Mahua le nei proklame, mai mua mai po le alava le au unanga o ile awala o loo e whaonga ina, po o lau telefongi, po o lau laptop, ia po o luma fo i le screen o lau TV. Fatalo fatua siata. Ile nei vaenga o lea fiafi. Ia te oe Samoa lea turu pele. Ia, pea no ufai atu. O Samoa ufai ngā. Ia, fata alolo tuia i malai faita uia o le atunu u ile au puputoa ma le au fueloloa o le latou le fatu ai nga tausi. Ai se ia fea ela ufa malo ma la ufa talo fa se ufa kalo fa feo yo le tala le lei. Eyo, o le aso lona lima le nei o le masina le nei. Lona tonu o le nei fo tausanga. Fa fetai ai feo yo le tala le lei. Fa fetai au ona te tofi le atua. Fa fekai la latou fa tuli vai ngaui. La latou wa tau manu i le atua. Eyo, le latou tau alanga i le atua. Ina ia eifo mai ona fofonga. Ia maana wha manuianga. Ina ia pui malu waita ma whanau o le tātou waturu o Samoa. Pore ala var whakawhai kaulanga. Whaafitai lai fio yo le tala leima le au whai ngā ruenga te tofi le atua. Au whai ngā ruenga wha wina. Ia e whai ar whina ngano le tua. Po whea le whatawhai taulanga. Whaafitai atu asiata. A whai fo yo e leo i loa e le lautele. A e le lilo e le ioe. E ati ar sila whanga le tua. Ia te oe le whai whi au po le whaafia ngainga. Ia le te tu i matangiolo. Awa ia le tala ino le tala le. Ai wo mana tua le te mire nei ala o fa talo fai fa fenga inga. Fa talo fa o mo me la fa kalo fa to tero tatou rungo tatou proklame. Ai ai si fa fenga inga. E fa ale fia i le fa ala nginga le o le frekua. E ia isi whaafea ngai ngā wātua fo. Ia,
E le fia e whaalupe o nei o lātou taito o lua tu lou. Whapeo ni whale tua. Ai, e ai le lātou mau whapea. Ia, le anga e pei e le wingo le upu lea. Ia. Ai, mana ia fo walanga o le tātou purukalame ia. E ui ai whaitau ese tutuila maape. E mau ese Samoa. Ia, bese fo i o le au puputoa ma le au whaitau wha. Ai, e ia lo utali tonunga. E le i a la fua tūlanga whapene. E le i a la fua o na whana nau mai ia upu ma wingo upu o whaano alo upu ma le taulanginga o upu ma whaasino manga o upu. Le anga e wa lango mau mai tia sa le au whaito wha ma le au whaiuta le au tālaia. Sa o lātou ma manuina. We fo i upo le ako ngā o lākou ma mangu whaakiki ma sui whaaula. Ia upu alo tātou batono, o le winga lao la tatala. Ia, ina ne te uwa whaitau ia na inisi o whaafenga inga ai le whaapeo whaapito manu ia tasi ai ona o manatu lau tele na whaafisili ai fo inisi. Ia, mai se fo ifisili mai akia, ora so tau i loa li, anga ia inga i whaafenga inga i whaale fia le whaalanginga leo le whaale tua. Ia whamaile anga e pili longo le lei. E le manga nga oi. Ia isi kulou le ngangana me se fo. E fo mai leanga o le fale e whaasingo i le fale i kua e tulou. Ioi. E sa oi le siri ro makua pia se ro makua saka puala e ungar kala le. Ioi. Ala e whaakali e kore le lo matua o le whaiteu o le au sofo ngare whealo whangi. E whaalongo kunga le lo makua le wakua le whaikeu o le au sofo. Ala o la le kākaanga mai ngō le la unga le whai upo re kale sia la sasa mai wa vange mai lea sau malai fongo sau. Ia, nga kua i lunga si lo makua re si kausira nga makua le sosoange au sofa mai. Lau ko whae le fonga le e kale sia. E mai kau wakua mama oa. Ia, e mai tau atu. Wa mama wale mele wa ave ir ka kom ka. Ayo. E anja fuela ya. In a ufa longo lai fa to fala inga. Ya manisi fo ya ese mai ngai fa fe ngai nga o ngisi fo i o lai ya ilo la to manatu na fa pe mai. Ele tau to fa ngale upule o le fale tua. Le nga o fale sa o fale ku ya isa mo le fale lai kulo wa ka ki ka muso ka wa nga ki longa wa tau vala mai. Iyo, ia o nga o mga kua ilo lea kala siro makua nga. E mai tau watu wa mama wa isingire me uo o yeri whaali liu. Ai a e manino, iyo e. Ai a e malama. E ke ilo ai fo. Iyo e. O Samoa, e iona whaalanginga, e iona upu e whapea. E tua le whale tele i le whale o. O le whaasingo manga o re kangaka. E tele ina whaasingo i maota tau ave ma whale. Whafonga fo i le upu. E le o le whale a o le ano whale. Ai le o whaasingo o le whaawinga o re kala le i le whale o le whaasingo o re kangaka. O oe o le whale kele. E fesili i ai whale kaupua. O le ale winga o le nantala. O oe o le tamali i. Le anga o le whaalanginga le o le wharekua. O le whaalanginga ai e ave le ko orua o kamari. E le muri a whato a whanau tu loulava. E muri whato a whae e whale tua o whaife au. A o le wharekua ia. O le upu na whaalo ai i la tou na whatua malalanga ina le ngangana. E kua i ai le makai o le wharekele o le makai. O le a le whale e kua i ai langa kōwha. E kua i le fau kua mai a lisi fale la yonga au kafa po o kua fo o inga nga fa nga mai ai mo afitalinga nga fa mai o kua ku o se tamale le e nga o ka ku upu o nge yonga po o pe o sau i lumar ko mai male malama ia male fa kiri siango male fa ya kakau le u sau wai lore to inga fa mo afitalinga le wa le to tua au kafa
Wale o koe kua au kafa, fa mai o tafa ane o se tamale lei o loo iai se tina. Ai ile amata mai ngā lava ia. O le wha mua whetala ngā sai ai, o tua atu se tamale lei. O le winga o le nā wha matalanga. O le whalikele le kama. Ai kua i le whale ngai o lona whale tu, o lona to alua. A alua kaunga ngase le whalikele. Wangingiva le whalikele. Ku alalo ma fau kua maia. Le whale le ngai kua. O le ala le whale le na, o lona whale tu, o lona to alua. Whamailo ma le au fuelo loa ma le au, i la tau na la langa ina, ma vivele ina upo le tono ufa mai, awalangi i whai ngoa, awangi i wha alo o se whale o, le ai, awangi i whai ngoa o le whale o, ailanga i le upu wha sa moe kua le whale kele le whale o, anga upu ngai whai whale aka, ai, wha o ngā loa, o le whale kele le kama, po o le makai o le ainga po o le ioi le fai ar kongo le ainga ai a la ngonga longa mafakia malonga mo mi o sosoangi e ia la malesi fale nai tua i ai o lea e fa lango lango aku isi ona to lua longo winga langa aka ko ave ir fare o longo winga e mau lunga rar ko inga ai la kiki wai pia la kiki fare o ai awale ta uo se fale o le anga e tele atu la le nga ruenga le frekua me nga le nga fa nga u nga ioi me nga le nga fa nga u nga le winga la na le tala ka ungu lo markala le lei fa mai lo ma mar fa ko fa la inga ngai ko inga sa iai le nga vai kau fa mai o le fa ala nginga fo ila le wa ave ai kai ko ruo ka ko makai ali kama fa sa sa o le a fa e fo ima ave fa le fa ma malu le na e taulangi ai fa le tua o fa fe nga lenga o la ko o pelengisi or kala le lei o alo ali or kala le lei o ali i or kala le lei a vai ka ko i e le mfailanga ko ave ai le kausi lenga o le kausi o le to lua le na o le tu la fale ai foi la o ku la fale o le kaukua winga lana tau tu upu kausi e kausi mea longo winga e ngalue fo ko ruor ku la fale ai speso al fala nginga ave le fale kua e le nga o ya e le pisi vale oi ai o onga mata fa yoi maona nafa nga o fa ka penga i kai me kau malifa ma i ai fale kele ku ala lo ku lo makamanga ana yo mana tu fo ia tala do i fo isi na va e ngai le wingole ai o ko ke ma fo fa pe fa fa le ku le wa mama o ke le nga ma fo fo ia ma ave se e la vale manongi le male na namu sa sala o le anga nu ma le la to ngana e fa talo fa tu lai fa fa nga mo to fa tua ele dei vai nga le fief ia me se fo ia o fa le tua ma la volo mo fa ina mai mo mai lungo de tanto por clame ia fatalo faturu proclame ia te autou i nei vanga o le afiafi wo ma pa anga mai ale tauta iae lunga api o folinga po le tusi o folinga ia me se fo ilan tau lunga le YouTube channel le nei vanga o le afiafi fatalo fatu asiata mo follow fatu ia te autou le nei vanga o le afiafi la dato atu malolonga after ya tutatu company lang no sual SMI major sponsor ngat fo ilo tasi market British South Pacific fa pe Pacific 40 ma le talo fo voucher le Sanita Hotel ya fa pe fo ila ya le color shops in Matafele Pacifica Family Health Group fa after ya tu le lango suaina o le tato por kalami ka ko malolonga ka fo mai tato fa nga solo tato updates manisi o tato ori ia te tolo su tatu te ruara kanta foi lea se o tatu to fa so la tele nei motu nga afana ta oto mai ai tu langa o fa sinonga ia mo o fa no no to la ua palo la tua o yo peo li tua ia le fa le tua sunga yava ia fa peo no ta fia pe va ale mo me nei tatu a motu nga afa o le ua mfa ente ta la tua ia si ona fa le tua ai tatu atu malolonga a foi mai ia on fa o lo nei tatu update ia
E fia le Pacific East e whaino atu lana whapitoa le masina atoa mati, ai maise le whaamara tuino le e seta o le neitau sanga. E whase fulu whailonga tupe e tai lua se lau ta la o sau nia mo ana pa anga. E lua se fulu whailonga mo Samoa, lua se fulu fo i whailonga mo tātou i New Zealand nei. E se ina whailonga se fulu i aso to nai o vai aso te tasi, e afua mai las to nai laso iwa o mati. Nao le lima ta la atu tongi pe awha ngā le Pacific Easy app e la whai lau se leni mai lau telefoni whewe ai, au whaine ngalo le tātou direct transfer. Wasi lia mo le fitu se fulu a tātou na la o wha sopori e New Zealand pe asesi mai o tātou ofisa i o Tara o Tāhuhu Mamangele. Mo nisi whamtalanga wala auri telefoni o valuse lau o tasi ono, po le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo moli Samoa. The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. O le talavivia mo e sa mo le anturu pele ua tatala ina nei au kilani ni usila mo le taimi mua le ofisa o le company le SMI ua mawhaia nei loa o na whaia oka mo mauta malawa raka te lea o whalisa ma whale titele i si o tātou aturu i Samoa e tau lantu le lantu lai au kilani nei. Mo le fausia i no whale, whaatotonga i no whale e te maua o malava i le unanga a le SMI i Mangele. Telefoni o luatasi, valulu o 5 Pe te asesi atu i le natu tuatusi o le whaso mre fitu Rainy Drive i Mangele. Pe whaafisota i le fionga i a Mayava Leslie Wolf. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre. The Taimula watile wa lua suba 5 minuti o te Daily 2 Live. Pa i le tautua wha wa le Blue TV. Fatalo fatu le sunga ya Max ai ono manalanto fo i. Mafutaka le livanga le fiafi ya mese foluso ya sia mari to filau. Ya au nese Karine mari to fo i mafutanga mese fo uso ya kiso se yuli. Masiro fale tua le fionga ya pesta. Ayo mafuta before le livanga le fiafi. O folo fan fatalo fatu i le proclame ale tauta ia e fatalo fatu i si na ia umatu fale nga le sunga fa fenga pasta fata waita mal fale tua melody am se fo le totele ni si o fa fenga nga wo mapa anga mai ale tanto proclame le tauta ia e se foloi pasta se foloi mal le fale tua pasta latinganga io pesa leli mal fale tua meti le mafuta mai America. Ya, mese fo i o le sunga le whawhengai nga ya pasta unasa, marwhalitua a Fesili, pasta Tangaloa, ioi, marwhalitua a Nai, le toa te le pasta Tuliatu, marwhalitua a Seti, mese fo i whatalofa antu i le sunga le whawhengai nga to ina, ya pasta Malo, marwhalitua a mita ina le mafuta mai i loto pu e, ya male au malo si le te patasi, whatalofa atu le deivanga le fiafi. Ya male tele lava sunga le whawhengai nga ya mawhala lima marwhalitua ina Siotara e whakasa talo fatu le rivanga o le afiafi me se foi ya o le tele lava o whawhengai nga ya le sunga ya soi io e talo o le maangao marwhalitua ya ma nisi o whawhengai nga ya tau misi mangalo yentea ya e le mawhai ona ngalo le sirfanga le tua ya mese fo yo sunga fa fenga ya tovia o mo yo mo fa tua nai pap to toy
Ia fa pe foi la sa to ina le fio ka ba pu o le tuia ana pasta tu nga mala filimoni le fa tua. Ia Reverend tole foa ma fa tua Helen ma to tele le fo fa nga luenga to fele to. Me fa nga le ngo fi fa ia utala nga ila fa nga luenga ma fa ma lo nga ila fa nga luenga to fele to. La nga ko ke le ia ko ingadi. Ata to foi la to ina malo lo malo. Ia e la walunga fo isi ko ingo masunu o tu mapu ma le falitua ma me tanielu o le fo ia so mo kere ko filo i manga ia ko inga ia me se fo yo si ya uto ina ya tu mata vai ma si ana ukulele felo lua ila fo i mai e tele la vo taimi ia me se fo ila fa talo fan tu fa fenga ka umor ma tanga le Pacific Forum ali tu Samoa ia malo lava ia te auto fa tai ia gata foi lo sunga i fa fenga nga pastalaki lau fale ma le fale tua manisi la vo fa fenga nga fa talo fa mo fo fa tu ia ilungo le tatou proclame le vanga fiafi ai le ka kire yo i tatou o tonga ia fa fta ia inisio ila to lo fa pe fo ona tusi mai to fa ma pu ela fa fta ia tu ila to na tu le papa kiu la stona ka wo uma fo le makofi fa papa kiu kele e le i tai lava i le auto ba antu ma le alofa sa fa after tele lava ma to fira i mrsunga ya Viliamu io Viliamu mar fartua ta lo fai kama kuai o ka longa voli ia fa after rana e sua tu ma show fartua ma wor firo inga mala u kamo le paito sili ia manisi lava sa afio atu matala tu au ia ma se fo io le tofa ya ulu le ai tautua mai i le Dennis nai West Auckland. Ia bale sunga ya paunga fa tele la fo ile afio atu ile aso. La fio nga tupai ioe. The Queen of Auckland, New Zealand. Ia masi auto tonga fa tele le afio atu be se fo sunga nurse ya Tina. Ma le tele lava ke ua misi lo sua fa ia ele ma fai fo na misi a o ele fa tai fo ile na so ilo lago sua o le tatou proclame good afternoon ni so to fine ese fo leni ma fta mai America ma lo fo mai se fo ever after ia ma le to fine ia Melissa be se fo le tina matua ia lesina ma lo lava ma fta mai le vanga le fiafi atalo fa tu la to ino va rico le ma fta mai nai man riwa lo lava fo ile on sai e ia ingi sina o lanto wa ia se ko fa mana tu lava o te fa mana tu pe mo o tar sanga tu pe le vaenga le fa mole lava fo ilungo tato por kalambi ia tautuana fo ilunga ngana e fa nga ina ioe o le ai matai tu fo ia diso tato o fa nga luenga ia le sia au le fa ia ma le ngi ia o le a fa ia ma ai vai mai fo ila ua pena kuma o ema ia ona o le ngana fo ia tau sia lava ngana le lei lungo de tato por kalambi onisi fo so le iska kai ed mai au se fa tu la utala afa pe watu ai no tango accepta tu oi e iska ka so le ke kango accepta so le ai pa wala me or kango fika sen mai ngar ka sen mai ai te o por kala me fo ia le asi ngali fo ile nai sini Australia si ngali fo ile umanga misa ia fai urvi inga ole tua io ale vinga la utala e ia isa ka ngar ka pauanga me fai e re kalango mai ai ku sanga accept ku lava sau lo markau fai nga sen por kala me nga ngar sen mai ai ma tu o mono o fai atu fa mole o tele tu e mana o sen mai fua tu loa tele mana tu sen mai fua ya te una o afo ini ala tu tala se fa ku lo kala le o afo ini ala tu tala leanga o lo o fai mai ya te o matulanga fa pena ya ele a fainga fafkai kelea na yo ainga na ya wo mai me se fo ni so ila to o lo o tinga tu ai matulanga fa pena o la o fo kuanga le mo oi e le kala masange si o fai aunga io masanina sauno if you cannot handle it don't watch it io ai lo ai ki ngai matinga ai fo lo loto ona o lo walo fatele ya te au ona o lo walo fatele le tatou ainga ona o lo walo fatele ya pai mala fai au e ke arwa ifu
E mafuanga mulo lima o lo tango fua ile mea asa. Iyo. O le winga na o lautu alalo ya te oi. O te le manawa o wia. E a mai le vai or ka ngaka vai ma le tangata tau faaleanga. E faaleanga I fua lo waso. Fa mole ha. Iyo. Kusa pe ko ke faalongo kunga umanga la lau mai le ha o le lau mei o le ha o le fa finge o le kei o le tampoi ko ika ko fu lau mei o le tampoi ko ika ko vai ko lau mai o le ha male. That's fine. Le wo ko fa mole atu. Le nga uma e ai wo le fa no le vai ngala. Ai ati le no fa no ya o le tano sen mai na mea. Ai a fai fo ila ke vai mai wo ka ngoporo ka kuai ma oe. Malielo finangalo, I've warned you, I've been warning you. Awale waste ai fuar kai mia. Langa I fo ilisi tangata. E manga o said mai inga ia fai ko I fuar sa ukala. O to mo mai, I'm not like that. Famole mole. Ere o te le fa tau mata tau ina le vai o le tangata. Yes, e afe ia sa ukala. Avatu ai fo se tu alalo. Ai fa mole mole kalia mai ala ka ungangi aku. Leanga ala atumu ai la u page. Ma I mai ai kai mileka ke mo ai fa mole lava. Le tau send mai fuo na tu loa o na o tauta. Iyo e. E kau send ai fua nga fa pa ia ai fua leo le mataia. E ole nau ta inga lava. Ia le lei rota ma fau ia le lei ka penganga. E au watu ai ia o tonga e me se fo i o fa soa mo oe. Leanga mana tua mai fo i se fa tu la utala lea. They are not my focus. Le lala nga ya lengo fa ya tu au ka ngoi fa la ukele le vaenga lea. They are not my focus. Who? O ai lava le ngā uru po o ai lava le ngā uru ngā rii o ai lava. E le o le vaenga, e le ai lava sa tatou me maua mai ai ngaka. O tautou maua mai. Ai ngi issue le lei. Tatou ave sao I tangata I te tauna ave sao iai. Lela nga ya la inga fa fonga foila. E fa ki nga kalinga isi makinga. Ai paua leo la uku iku I ele kai misi so se vaenga ya nu yel proklame ele misi ai la ula unga ya fia uma male tu lalo. Fai se fai nga mi o kongu I le so enga o fa maongi o le lave or kamalea. Marka upurpulenga e kanga kavale mingiska. Ioi. Paua nga o le mea kau ki ia. That's the issue. O le issue langa. A o le whaasanga ai fua ia la tau, who cares pe a yengi ala kukupi? Who cares? E rei tau tiri pupure ai fua. E ei se swing o lo so I fua mai le atua pe a milionga I ke ua. Ai kasi senge u elesi. E ei se vaenga e whaape ua whaupopo I le atua o wola I se fulu pe yore pusi. Patu whafonga na tunu. O ia se vaenga whaape mai. A se lau wafe lua se lau wafe pe milionga sa ukupe. Ua milionga fo ingi o wola pe o leola le pusi vakuru whafonga na tunu le ai. E fiku ai ka oko ai le faise lau wafi. E fiku le faise lau wafi. Fiku fo ile le isi se lau wafi. Paulo na ese nga. E le lope ke le aku ngiro I maka e malingi le ai o se kupi. Ngai lo le makua le ai o se roi maka e malingi le tangata e maliu e inosia. O le tūlanga lana le no te whai atu. Au ane mai maua fuar koe sentinga mai e ke au. Na paua vaenga au te fia iai. Ongi vaenga e sau ngoa mai ai ka ika I o le ikua ngai. Pe sau ngoa mai ai ia le whaipule wai penga o li mongi ama kuila epa. Ngai whai mai mo la ua lunga na. Paula ngā vaenga. Mo issues la mea na. A ora mai mau fua ora kaimi ia ngā uru po o ia. Io e lefa mai kanga kai kuleile aisa maa umanga mau mea. Ia. E paula le kala e whait kanga ka ai aru I mea ngā ore sau e whae vaiva. A wala tātou te ewa koi fua le whae vaiva ngā wanga mea. Io e. Ko pia e whae vaiva I pia au e vaiva ia. Tōlanga whapena. E ura mai mau I fua whamone mole. Le wo toi whamone mole atu. Please. Au ane toi sendinga me se singa. Let him.
Se o le vai au ke mga. Pa wale meke ua pepe o la tō ngutu. Te ua pepe o la tō fufonga le la launga o ngā mea. Le la launga o mala. Ia let it be. E fasa ha vai. Ioi, e fasa ha vai. Fa pena. Le umi. O le umi o nā mea. Ai tātou focus wai o te whai atu. O le au whaalawea vai. O kamai o ke whaingoa o le au whaalawea vai. What do I mean? Le winga o le tala ansiata. Kama fo ie le kau ai pengi spikes fo inga le kau ai mai lunga pia kau ai leo. Ia kuia ai mapa ila ka pa. Nga awai le ngo nge yo kau o de kingi. Awai na iyo tatau nuu ila ka destinations. Stay focused. Focus ar ka kupur kalameia. And I'm telling you the truth. Aule akua makako. If you ko ngafiki e maua uma. Iyo. Wingala na le ala inu ta. Si tatu atu mua. Langa le maua la u sotainga. No u koe apakaku. Langa na yeile o tonga na mai sunga ya mau. Si au so urupo o mai Samoa. E winga ia Meilin. Le keiso Meilin ma le sunga ya. Le sa tau fia fatasi. Mana tua or kako aku mua lea il Pasifika wakaloka kanga kai kaukakala. Watalota ia tangata e kaukakala. Fo ilele anga e whaafeika nga i makanga ruenga o leo ma whaafeika i kanga kala e umia pawa. Wa o ke whaekula ukala. Peia ele umia e faste pawa. Ia. Ioi. Ole vaenga na leo wavala atu le lata mai o whainga palota. Ele ainga o ngau esale i tapipi. Ai peia ole haipar mia kura epa. Ai ka ko sa ili atu i Samoa. Ia, ile sunga ya mau. E koe kau ke koe fo i mai le isu lea. E tau te toi fo i mai le isu lea. E whaalau tele. Ai, mo korosi aku i Samoa. Ia, lau sunga mau. A whaapea o e maua mai loa uli taimile nei o leo o vava ai atu. E whaiasi maanga ia pei o lalo le whaile ke kau ngofo mai ai. Ioi. Ai a whapea la ua e maua mai au le taimire nei wa vai atu a le ongi koko o lalo le whai. Fōringa mai ali o le ke pisi lau poro keki. Whatalo whatu? Ia. Ia, wa maua mai asiata. Ia, kiria ka ua le ua tālu ilunga. Whatalo whatu? Kei noi. E whai ange i mea i wanga o si paka sore o le susure me o le vele lau mau mangama. Ia, whaafeiloa ia kure ngei kula fiafi i le a kako porkalame matango fie o le tauta iae mai ngā ruenga ma fe au ai mai se foi o nai whanau sa ia o onga wa mele bo manga ia o onga i Samoa siata wa kele har kai mi ngai whangau whale onga wa uma so ia saku ua marekasi rea onga ka kuai mai foi lele piu ka ika le umio rea onga har kai mi piu ka ngau ia umi kai mi o lak whangau whale onga inga ia lava fuse kai mi se mafkanga ma whaia onga ya ale ngala ukala vai fa pengi ma fo usiro ngala manga o po ya lava son kai mi na ke ma fa molongo dua ele ole nganga fa moi ole nganga le yai inga ia umi se kai mi ma fu kai foi ngai fa ya onga ia mare maka upolo kau ma fa inga ia le ya ka ko fa wa asiata ole so ka mengi ka po kala me ole ke ko ile wo kale la va ai le kalo ai le fai ole ulu ole mo sa su e luanga yu fiang ka kangur kai mi kongor covid kai mi kong wanga mai o fia ka ngwa se ka ngai mai la ka ngwa se ka ngai mai le mamalo le tunu se ka lo sia e ma fa nga mi milo le me wo i vai dele ya wa vai mai o ka ngai mai o le palai wea o fia sa fa pai le ya wa vai le elia le si mele le lele e ali mare yo se longa ke malanga mai sa mo fa kwa edia iyo ya o de sire ku mai de spiko dia se longa malanga mere sunga le di puler kako TV ya fa kwa edi le fa se fa di foi ko vai mai bo mai ala ko wirunga iyo ya or ku langan ka asiat or ku langa le ku ngi si mak fangu le fa mo mai fa afu iyo ko se ka amu ko se fa ya wang ka mai ki le rumanga iyo ya Sole asiat or ku langan ka malo fa vitai Elengi mea pesto mea whaia leo po. O mea mo ia. Mo wa ai mere kua inga nei o le palai wea. E kasi a lei o. Ai lavar saka le ainga pe ko se furu le ainga. Iyo. O re kulanga le iai. O ngai mea yang ka kangur kai mer ko wiki. Wa nga ko wiki lo whailo le whapikoanga le mtanga ruenga whatoanga.
i le whainga malo ngā kaimi. Le alanga umai ngai me ngale mai anga sawa ka kan. Ia vai le wo I o maonga. O isi ufi wa umang whaonga. Ioi. Ar kulanga siata whawhiroa I fo le malo le atunu. Whai whatasi tato porkalame. I nei tu la fiafi. E kei lola ukala e lausunga mau. Ua matua e whaafewhea le si whai whako angara e ngofo mai sa vai mala e ngofo mai kua. Ioi. O le winga o lautala. O le ka ua le ko akele o lau susunga ianga o le whealua ia le taxi ma whaafea o kulisi ma lau pasese ia ma ave le whanau le aonga. A le fo ke vai aku le lei ngā koko lea I kua ri I e le kiwa whaapau so o koko ia so uma. Ioi, or kulanga nga asiata le iai. Or kele or koko le makfangua, or koko fou. Or koko le o maua mai I ngei whangua ringi. Wa whaunga kupulanga. Ia lela walu koko fou. O le whai, se o lea kele ale ele koko. Ai se akua kwa ilalo e ola longo winga o lea ngale leile atua. Ioi, or ka amu, o lea lavar kwa inga ka amu, o ar ka amu whai kama o koko. Sole, ai ke rolar kaimi ngā arua I runga sole. Whea kora kau whaonga, sore kau whaonga e lo maku kua ka amu whai kama ngai. Ioi, or kulanga seta, so se mea ai kua kurele ele. Ia, whai ele upor pese foi lele. Ka koua e lulua o le atua e whasusu. O le asa o tau talatalanga o le ngafa lea o le palai wea lea. Ioi, o le alo na so lia walanga iei le palai New King o le palai Maoi. A le ali wau vai o kul palai wea. O le alo so tanga ia tātou. Asiata, se o le ufi lea, so le. Se pe whai ngō whai lele pe o ka vai mo meo ala whau mo meo ke ngeki fo ie. E o me malanga mai whafo. Io, whai o le peki o ala whau. E kai whape ngā whōringa ri o le ufi lea. Ioi. O kele I maua lele mai le matanga ruenga o whatoanga. A kongo e se kai mi se o fesiri le fionga lau le mali ato. I se ia mai se o le au ia ngara ko ai la. Ai se ia mai se kala foi le o le ufi le palai wea. Ko kiki a pe o le pakeka longa le taste le ango. Ioi, a o le u a fo ia. O ke lo le whafonga mai ko kelo lau whai whakoanga I samongi. A o le leila o le ufi. Ele whapea foi le kai pe o isi ufi e kai fia kau sanga o ku. O le ufi le aka kangu kasi lua lo kau sanga le ufi fou ai loa. Ia ngā vaile e ai vasolo solo ai kau sanga uma. O isi o palai wea kai wha alua le kau sanga ai. O le vave o le ufi pea le leile. Ioi. Ia o ufi ele whakoa whaonga ia. Wa kele nga whaonga isi fo I ngai malo nga malanga mai. Io ka sau edi aku mea ka ke mimika I ka malanga mai fafo. Malanga nga whaolora set. Se o le haife siri mai ia se o ka wo fo I matapa anga se o pe o le maria I vai. O le haife siri mai isi fa mai. Se ka vakuia ia mau pe le o mea na fai e fafine na tuto e fafine ma wa o ia pe ke le a fo I le intai taulanga. E mwhenga isa ngoma vanga lea. Ia e a nga fa mangingo le mele makiria le asiat. Langa le mea mongi ia. O le fafinga ia. O langa maka fa yo fa pa ungor koko. Anga ko ngir fa finger pala I wea lea. Mau ki ngoa, e le pepeki ala whau na hoi le mga finga I au le lei mai ala whau. Wa whai o le ufi, pe whape ngar whawahenga o le ufi. Wa ainge le peki la popoko o le ala whau, o ala whau o kolo le ufi lea, so ke whai akua siata se muringa hoi kenge tahiti. Iyo, aru kulanga nga whamangingo le mamalo le atunu o lo whawhesiri. Ia o mea ia si urupo peongo whai aku. Va veanga sau le fale hoi lele wa mo whawhetai le atua lan foa I le aso I kupe mo taxi ia sau whaonga le fiafi Ioi mo waria ka lau suru I se ongo e sala ia masaka masinga ka ufi e ku ilalo pe lua pe kolu ngai ka ufi pe langi me ka ufa Ingi formula e koko nga le sau wa e pe ar koko ngar ka mu hoi lele pe ke ai lunga pe aru ilalo e I oa Malanga nga whaola seta Ia maro whaatai ate o leu so vantu o tu te tele me sili la le wailoa le yor ka maloe ai le alu luma ai le sautua alu le taavale tua I le whatoanga alu atu ile wha e no le tai ele fai e ume ia nga ku mai runga ile ni tamai ai ole ata o na inisio vaenga tasio vaenga la walunga ia fai ona e oto mai na inisio tulanga ese mai se kai mi ka ole ile fono tanga le parliament ale tau ma o tala na wa tatala tua si fale tua ya mailin pe sa ole ma tulanga wa fo ini ia inga wa yai Io e sata o markai mingi. Ele I mawasa o kai mi e a fo inga o ke whakasia koe whamsnonga. Wo ke ia le kakangi o lau ke whongi mangu hoi peongo whai aku ia wā porkalame mai lalo whare o. Ia wā e wanga masangi.
wo ke ka mi ke fo nge ki ro ku o si to fine ya Meilin o fa pe wi kalo fa se o sista wa e ma so kanga ma so ko finge dai so mako ainga vai to loa le langa vala o mai so ko finge fa ilo mai o le ka kala nga ye ku o nga la vala o mai so sista o nga lo ke lunga la wala ele mau le se ka mi ma ke kala ngo ai po le a kongule le ku langa wa ye ka kala ye ku pa wala kala la ka ko ka fia ye sunga ya va o ia le ka kala mai ku e fa ka le la fa msnonga fa kasi ia vai so fo se fa mau ki ngo mai ngo ka ngo foi la ia fa ilo ku ka ko por kala me nyaso mo mo ngi va yasu ar ku langa nga vi ia le ali o le nganga fa fitai ia wa nga foi le lu ia korkota ma bar fo kala me ta ia le wa ma fainga ka kala mai ai ku ia tina ai mai se la vortina e siana fa na le ala fa mai so to fine le ala halu ku ai fa la tai e piki mai se la fa na ia manga i loile e se la ko ainga ma lo la ko fale ia fa ma wa le la se ma felo inga ka ma Meilin ia nga ma wa ko lo se ka ko kala la fiafi fo ia ka pa mo sa ngo e ka ke fa so ai fo ar kulanga fa fifi inga nga o le wa kala mai kua le to fine a Meilin o le nga fa fe ka ia o ngai ka mai ki la ngai la ki vo fa nga la ki si va nga le ia vi ia le wa fa nga kala mai kua fa ftai le tunu tar sanga ma nga pongi sa tu watu la bai mo le tua o le kele lava kuskusinga lungo o apio foringa saka kaua I lava I a foi ngele fakangisia ele ku or kulanga foi lor kakala I kua ai mai se lava I tina pe nga Meilin o si vai se ko lu Samuel langa ka kau lava nga mafuka ki ngama la ko fanga e mo ya li ku pau ka ko kama ia artina lava nga fakau di mainga me kau vai nga leor fana ma nga falo ala siata fa tai lo sunga mau o se tala fia fo ile na ile fa fonga mau I la tou o lo lango suaina ele ngata o le fainga malolo tu lai mai o ila tou o lango suaina le mau fo I tau ave ia o lo tau PCA si unga li ia e tu langa fo ia o me o lo tu pure nei vai tau me se fo o cases o lo tu lai mai na tau mo sa fa fatala e ia o le mo so to tonga tele tu an tu mo so taiao ai na fa si de tu lava po o le taimi mua ai la le fatu afelo ai si vaenga si ala fanau pe sa tau mo wa se ava no fo ile le asi ai mo mo le si ala fanau o tau fia ila ua ia fa ftai lava asia ta mo fa fsi or kulanga ia le fa afelo ai no Meilin ai me se lava ia si ala fanau la iti le nga tu planga le mala fanau le o nga tu langa dua o le fa kwa mo wa le sa va ngoi felo ai Meilin si an fanau la iti le po se ala fanau la iti le ma mar sunga ya va se ivanga na ai tamaiti matua lesa pela ia fai no pesa lesa mako foi ka penga le singa ave e moila ua ai ma se versunga Samuel ma si vai nga ave tan malala yo e ko e fa ngai foi ngai ava ngoa asiata e moli atu foi le nga fa aftai I wo ma pa anga uma ola to sa lango ina ia le tau fia I foi a foi ngai mo la kala le fa mo le ave la singa I kai mi ka fia ia si vai nga sia fa fe kai kele ai ko anga lo fa pole ala varka la sa ko foi si la fia le kua mur ka ulanga le awa mo mawina lava Meilin ato no first time ia o mare to fina I lunga o pengo tfailangi ia lava pe foi nga ko felo ai ma kalango am fa fika ia ko kusai foi o kulanga I ko lo fa male marfo isa ia le sa fa kingo fa mo le aver ka ko wasinga ma ka ko yas ele ka kele inga me se lava ia sunga ia Samuelu mama ai ka ko nga ka ke fia lango lava sa ilingo la mi tonu man me monio lo ka mo fa ia ngai kai yo pe le nganga asiata o le fa felo I lo Meilin sian fa nau yo sa kai me sa ka fia kai mi longa sa fa pelonga ave lo I tua ia na tamaiti fa ta se foi na la to ainga ia inga o le bainga ia ma le nganga fa lo malo fa tai o se tala fia la le na I le fa fonga ma wan to tele I la tou e alo lofa lango sua I le tau mo fainga fo I o si o runga li isia ia ile la tau mau tau ave a me se fo o le mau o lango sua uma ia ile to tele matatou ina ia faia le me o tonu ele ngata o le falia le me o tonu o le tua ela ile tu la fono ia ma le tau si o le tu la fono o ai afisi o ai se pai walanga pe no faia tu paule o le unga ri mo io I to tonu o le tatu o tunu be fa sa o la tau va ia o le o tau fia malokaina ia I tu langa o le faalia o la ua lava fina ngalo fa la I tele ia e tau la mai la ia tau uyo lea o ke fia fisilia tu ala sunga mau walanga ilisi au live po o le lua vai aso taluai le sa fai mai uta I tanu malala
ina ua mai au na lua malanga tue momoli atu ni whataunga. E ma whainga e kau sau ngō mai, hali ele rua kui kangu malala, o ha mai se mātaua leo ia ele toe nā male la ina o si tangata te tapisa i tūlanga o le au nanga, o mea kakaunga whaasa o sao, o mea whapena, a le laua e toe malanga tu i tanu malala, e whainga e kau sau ngō mai le, vai ngā lau tele na iai lau malanga tu e asi ia nisi fo i o ila tau olo iai. Whaftaia siata mo le avanoa. Sa o iai tan malala kai mi ole. Ma ko pe ngo fa ko ru po ele fa pe vo le nga nga ruenga e ma fai le po nga ofisa e fai fa ko ama e ma fai vo le po nga fa fale ma fai pat. O ma sang. Yo nga ruenga nga mo wel ma lo sirkingo. Sa o iai kang malala kai mi fa mai anga ole pa si o fa pui. O mo ru o pa nga fa mika mo ru. O kulanga sa o ese mala man nga ruenga nga wa o ma le fa pui. Sa se kulanga fale kongu la wala au ke lo anga pe va venga loka o se si nga kai mi voile le pe ke wo fa sakso nga kula fo loka kai kongu ke lo la wala i luma mai ai pe kai fa ko au ko o le tan malala ile asinga le pe nga esa ngoi sole la ma nga ya la wala la wala fa fetai le malo e mongi lava o ila ko wo lo ngo fo sala ma ko e fo ka inga mai so i fuai i kwai tan malala le ngo fo anga fo ko ese ai fa kai de malo le ave e fa mo le kulanga swa vai o le pawa ya ai mai se le kulanga le wala le wala vai la ka vale o taxi la passa se mo wala lo alanga lu ai fa penga nga yese me la ko polo kai foi le o kulanga le nga o le lutan balala ku akule wa nga malo asiaka wo so ero ko fie fa pui sole ele o so lo ko fie fa pui o le o sa mele anga le wa sole ke fa ya ko se tu lo la vale fiafi aya me kongu le fa fia me kai le li maya e u manga fa kumu pepo me nga ba sole o fa ya ma ka vanga li mal malo sa ma filo io e mo mori le nga fa fetai ile sunga fo ile comme sina lo fa nga ya fa pui terminei por la fionga ya fam sanga a Samuel wa fam sanga e kusa i mala wa wa kiu ke lor kai o le ave o le fainga fa kongunga o mo mo kiuke ka ave mo le leo po le alava pere le fa pui pere le mo moli le nga fa ftaia sata ile ka kua fa ari me la fon fia ile ngi winga fo ye a me va vai mai nga fa nga sui me le fo ring awa mo kulanga mo ya sata isi le ye ya o le kala mo ya le ye nga ru ngi ka ulang sole pe ya nga o nga fa kasinga o nga o nga kula fo ko ya o nga maru la nga mak fe kawi kai mi ele le sole e aka mai fa fe lo ai mai ar mela we so nga ku yar ko nga ari ko va ku ngari le populari sole mo kwa ka le fefe ya ar ku langa ngai tan malala mo mori le nga fa aftai le o nga o le me mong ya waka sa waka se man nga so ape o ya por ala kai me lo ka ya we le ma be ka malala le o lor ko nga le fa pui e li mai ar ka ya po o ri o winga fa dia o winga fia me le lo le sa o inga le treat le ka i po ai lava pe vai me fa ka fa ida wa ku po ai lava por ka ofisa ka mau mea ya la le nga ka ku ma le nga fa le o nanga ma le nga fa lo seta alo fam tai yo mo wa me le tai nga fo ia le fionga ia afa masanga sunga Samuel le ya tawa ya o le takata fo wa ilonga lona to mai balona anga va sa malanga tu fo ia o ngai fafo wole fo ina New York wole fo ina America tu langa fo yo le tu la fo no mo le fa lau tele ina ona to mai mo na nga va ai o le salangi o ngai me u mai le fionga le kom singa le ia le fionga le ato po le fionga fa masanga o le fa ko fala inga la ia e o si tangata fo yo lo ia ile fa to fala inga o ke banga kuare ya tau ina ua ia vange u mama ia luas fulu le fo ia le nga lena faisu esu enga ia matulanga uma mamangingo alanga kalanga fa ia ele fa pe ke mawalunga pe ke ka aifia pe ke leo ele alo mayal tu la fono ya te ya mana ia fo i fa taile tu wala ngai mal e mana ia te ele fa to fala inga mar fa tau tainga fo ia le fo itamali ya ito tonu sio tato no me se la fo ia tanu malala ka ku le na inisio vango te fifsiringi ai ona toe mai a foi la ia le fa au le fainga o lau eringa palai wea o le asa we ma tau le tu la fono tau fa au fio fainga balota me se fo yo tau rumanga o le fono sai ai le yaso ia ma
vaenga fo'i o le tau whaofia tu o le mawhaiona whai o se palota online. Ia me se fo lewa ngō mō mākou ia kungu i whafo i mawhaiona mātou palota atu. Whaftai a siata, o le kūlanga mongi. O lea whanga solo ia mea sa whapeon karango inga le whatua tue le tua sa mo tasi a o e au mai se fina ngalo le tunu. I le kaimi o lako road shows. Lea wa maka whanga solo. Ia mangkuele i whausia lo masaso kasi. O le whakua le whakua kia la kiki mare awharpaya inga le asiva inga le por whainga malo fau le whatua tue le tua sa mo tasi. Le whakua o le lako whaakingo i le kūlanga waipeia o kūlanga vo i le sa pese le road show. Mo me o le paloka mai o kou ia lo alalam papa au ia tunu mamau. Awai e pe yang o fai ko ka ko por kala me sa ka wai fo yang af. O kulanga mongi ia. Fa ko akai loa inga o mai fa fa fai dia. So le ke leo sa o kou re fa. Wanga mai lo pe pese ai. Ile ke leo sa o kou ka la le la fo mai ngai ko ai ngai. Ile nga ka mangu ye ko ai nga. O le sa o kou ka la nga. Le fai ai le aki nga o le ku ngai o samo. O se ka ko ku samo ngai. O le mela le kula fonka fa ofi le karongo inga ele ikele foi se kaimi sa o falongolongo i ngisi la nga mo o nga bo o kele foi lo pisang lela ai nga ia ngai va ngai fai pule nga o mo foi ba falongolongo la kula nga le ka uswa e pe la foi le ya o le kofia o le kuanga ia o le ke e male o lo akangi ia i sa nga ri kuanga ele o manga e palo ka mai o ko o le la ko kala le e fai nga ka mai kele kupe o le malo le kur kaimi o la ko le pule i pa ke ki mar kupe fai ya lau ke pasia lau ke ma fai nga fai o le nganga fia ya kia uia o lor ke leo lo ko sa o ko lo ngofo ya ku mamau io le la fa fe kai de malo wa manga ia ku lo ko wa mau nga ku wa wasa sa ilingo manguio ai o le mangu ia ko ma sa mo awa io ile kulanga ia la unga ma me fa penga e ka ngia la va ai ma la fa ngolongo ele o io inga ele e fai pulo le kuanga le fa paloka mai o ko a ko langa le ai ile fa mamla manga fo ia le komsino fa nga paloka ile fa kala nganga fo mangisi o fa sala lau angafi ngo fa ngolongo ye mangingo ia le fa nga mengor ko le skala ko langa ile malanga mai sa mo nge fo nge e puelo waka ma fa mai uma fa yo fingerprints ia o le mela ngasi ko ke selong ko ke malanga mai sa mo fa ko ma failo nga fa ma ku ma se lau pasenge le fa ku mungo ko form le ma ko yo ko lungo lo palo ya la mangi ngor sa ngor ka mai kai pale mia oi fa fe kai wa ka vai ko ma lo si mai ka mai kai pale mia e sa ngor ka mai kai pale mia nga leila oi ka ma ga ya se fa no por ka sa mo ayo lo so foi fa fu e ka wo lo le mele ele ya se le fia malanga mai ele ya se le fia malanga mai fa ngala e kisi o ngolea o le fa mika ko ele fa nga malo fo nge e kusai le fa fe kai fa nga malo la ngola ko le ku mal malo kai mi o le fa fe kai ku ko sao e fa ka milion alo ko sao le sa mai ele nga kai ku pe la fo mai ko wo mai fo so e maka u kia ku pe ko mai mo ko fa alu nge ko ainga ye fa ungar ka usanga ke fa solo mai la le ka usanga fo le fa ko maka ko ngole ko le hangi ko sa mongi le winga sawa makua i kele kupe nga malanga mai makanga sa molo ala papa a tunu mau le o so songi foi ile ka ko patchet o ka usanga ngai lu o fa lu o lima ka ko ke mau ala ke lenga nga ile kai mer ka kala ngor ka ko pakke ki nga male nga fa lo seta malo fa tai lo sunga mau wala nga o lau fa fonga nai sa mo me se fo fa fonga mau wantu a sa mo ya tunu i fa fo yo mafuanga ke ia le HRPP masuyo le HRPP mafuona la tu tete ia le nga ke la ngonga ayo no le tinga fo i wala nga o fa fo ina mafu ayo na fa to ila loa le la to fo i vai tau dia la e fainga kala e fainga ka nga kalia ese ma ko fa feilo ai se vai nga po se mea nga ko ila loa ayo le me fo ila le ngo fia ka wale fa tu nei la utala atal nei no fa longo no tuile o fa longo akui e for sanga ai si fo e mongi ala sa ngonga e fa tami solo ai ke lo mama wa kuai o matangi e sa ngonga ai pe ka musu la nga pe ale ka lo ma e si ala ko su nga selingi de mai fofongi
e kusa pe fa tami vo ilele ai fe alo fa ile nga ole ka ulo manga ya la ko su nga se lengi e o mai le o ku kuila o nga ka mi ro mai dai fa fonge o te longa anga le o ke longa anga le ngai su nga se lengi ala o mai ko fa kangisi ai ma to fa o re sa malanga ka manga o ma ko a le mela le fa ka ta tele ma le talia ngofie o le fia kusi le lima ma fia fa fa nga ka me ka fa fa ngofie ai a mu lo le lima o nga kapale le ofi o le ale ofi kulo wa fo ile fa pe o le ofi le wai fa fo e mu lo le lima kapa mai lo le ofi e alo wa su ka nga va kele e fa u ai le fa no ma le fa kangi mai ya sa mo ye tunu fa fo po le ama le ale vevela e kua ile fa kangi mai ai se fa tu la tala le a wa tasile va nga mau mai tau atu o la uma tau e pe e lili fa o nga le au va nga kaimi e kaimi le la ka pe nga su varu masinga fa mai ne te wa ia e ke le fo le au wata mai nei a manto ni usila sa o kau fa so aku yai matulanga fa pena e pe e kau fa mai ia pe kau sa o e fo ai longa a lava le kasi male afa kau sanga e ta pena ai le vaenga ma le swinga nei o la ula kala ai lau sunga mau le anga ngai ke o ke le ma fau ngo ngisi ngai i le swinga ngi usila ma au se kalia o kai fia milionga fai kau o fa yo kangaka o ngi usila ni ma milionga longa fai kau o fa e mo mi ai la ke le ngi kau sanga e fai swinga o la ko system nga o au se kalia fai kau fia se furu milionga Samoa ar se lau mon kupu afi se lau mon kupu afi o la fo ye yai le to mai ile e fionga i ko mesinga o fai ngā pāloka ma le au waka mai kuaku o porkalamene la tau te manga whangafa i le kausanga ma le awhalea e ma whaionga whaingi suinga o le sila vaenga e tele i vaturu fo ile ava doa i sofina ngalo whalau tele o lea la ua kele inga kalangoa mai fa mai ua out of date le system karuai fa mai wa kuai o isi fai mai e kaunga kilia mua ma kilingi mua le lora pāloka alfesiti o ai la le whainga mālonga ngasua i le lora pāloka au wa o le upu moni ma le upu tautino lau zonga mau anga le kula inga le fa tua i le tua sa mo tasi pe anga le suia fo il whainga malo e le aia se pisa kiringi se lora pāloka e kau ke alu ngasua ia whapea ma fua i se a le anga o le ngasuranga sa kele inga malo i le siko a kele lenga o maiko kongu le ngasu e le kai mana tua foi tatou se longa ua maua ka ika se longa ua maua ka me ko kia maka ai kia ngafai fa ko ai lolo ka kango loke aku le mea fa ma ike aku le mea o fesiri wale vanga e ngofo tulo fa fonga le tulo wale vanga e ngofo dunga nga suwe kere ka penga ai nga o mai o isi tanga tole ano fo ia lo fale fa ko akau maka e fa mai vai le la pisi ngare ngo fa puku e kua vai le la pisi ngare ngo fa puku e fia kilingi e lo le la pisi nga vai tato ye na so fina nga lo mau fa tai a siata or kulanga kong wanga le ye kaunga o le be mong ya o lai ai le nganga sia lango langa foi ko fu maka ngaka mo ra ko ai ngai fa foi o fai pulo lai ku le tuangai HRPP e yai fo la ko ai nga lai fa fo ai se a la la ko nga wai fua e ka o fil pa lo ka me ai nga mai fa fo ai le avele fa mo yo la ko ai nga o la lampa pa o ya tunu mamau o le foi kele le sao ai nga o fai pulo le HRPP i pa ke ki male markulanga ka mau ai nga ra ku ai o nga o le lako fa le ko pe sa ngola so nga sa fa sa o sa nga o le mea le fa ngo ka kia loi fa ngo si skem ya fa wa pe fa sa mo nga le wa lu ngi nga o so mai al mele ya le fo wa lu le fa sa mo ma ko ngai sa mo a sia tele ele a ko se no fu fai ku la fa ko mo se fa sa mo se le ga sa wa le system le ya le fa sa mo sa ma ko si skem o si skem ira le o le ke e ya fa mai fa merka ka yo le sui ka yo le ku nga e ma fai nga koe up to date le sistemi le por system ar ku langa au ku long fa moi langa isa wanga la fa long ele manga pa lo ka mai o ko fa fo ele manga foi fangi le skala o le me mongi la pe on fa ko sa o sa wanga nga fa apeang ele ku la mer fa nga malo le ka ke alu sistemi kwai le fiang fa nga pa lo ka lumanga fa ngo ka ke o vevela ya ile sistemi kwai
Io, a o le nganga fa fe kai fa nga malo. Wo o kai mi o fa nga malo le tu. Ia le e sui me wa ka kaunga ave fa mo e sui. O le kai mi foi pe o ngala ku langa fa me pupur kai. E sa o le sa nga seta. Ele umbiang ka fai kawasa mo ele a ko se aso ele a ko se lu fu fai kula. Io. Ai mo. Io. Ia pe lai pa loka uma maka maki. Nga nga mai ya fa pe ya nga o ya urupo ma lau pa anga ke ro pa loka ya nga o rua e fai rua. Io le la rua no si skemi foda. Io. O ku langa nga. A le me o fa kan lo mino fu. Se o la ya ile nga. E manga e pa loka me la ko ainga. Ya la o ale la ko fa amalo la ko re ku ngai. O ke. A le ku langa ya mar fa mo mo. Waka kaunga kako sui. Waka kaunga sui fa fetai de komisina ole ofisa fa nga paloka male au fa nga wenga. Ile sila ko afoi. Ile kuria fa fetai fa minsta. E kusai foi male langa i mele lei. E pe nga yer fa mo da. So le ala ko va ya sia ta wa kasi le mea sa or kako kamo le minsta or fa nga paloka. Io so le or kamala kako so le e malili ayo o ar ka me bebe la mele mea ma wa i ma nga ye la ka fa longo. Ile langa i mele lei. Ya per kulanga asiata wa pe ya se kai minga o se kala ile kulanga. Ole pe fa va ngale e ole la ko ke ele media. Ile kula fon ko fa fa nga paloka. Ya la avange kula fon o le fa kala ngongi male milionga. Le ngei la vai asiata se ka o muri. Le ngei ya fa ya fe falo ingal milionga. Male nga falo. Malo fa tai. Ia e moni la usau doanga. Moni le la usau doanga le tulanga le la. Ia ona o anga ia fa i tua ngai pe ka ngofi fa fainga ka me fa fainga ofie. Ona ia ilo la to tari tonunga. Ele manga o e va ve kupu e manga o fo ile ke o ko e fiki se laki le se fainga paloka. Ia manuia la to no tu lo la to fa. Fa fo la i o sau no ngai me se fo ila ka le ka urupo o nga ve vela mai koko. Ia. Ia. Ngai ua ele tu ainga tu la ko yo so ka malo e roker milionga fa mai fa ngar milionga ave kai se lau wo man ku far kai limbas fu ale wo fa longo longo ri pe ma ko malo ku far kai se lau ko yo e to yo atu tanga te fa ya la to wa ya la to le stala ma tu la ka fa pena ma ole upu mongi le ma le upu ka kingo le se fa tu la utala le ma ai ka ke se e ku la va ngole ole prokeki o anga nga finga fa yela o fa so le o le wo finally ua malama tangata sa moa mapupula o la tau mata, fofonga o le aturu, walako ilua, o le pawa le wailima o kangaka. Eioe, o le ala le winga o le namea, e le koe kau whaasufia le akungu uingi ka ikupe koe o ye le skala mo i paloka. Taritonu mai la ukala lea, o le paloka o le lua wherua sumaleongo, e makua sori pala le akungu, e makua ka ukingo o le solo o le kamalua, o le asi ikia fo iringu melo kaka paloka. Wai, o le fesili aisea, leanga o lea fato ala ngona i tangata, o la koukongu e onga le kungu. O lea fako ala ngonga. Ngā wa e la ngonga le leia, lau sunga mau, o le nā wa e la ngonga inga i kingo, mai le fia kausanga. So le haila o au e kahaua i kokongo o Samoa. E ke le la ua ia kakau. A avatu sa utu ua lalo e la ngona mai e kai. E kahaua ia. A o le melen kako sa mua mua ai. Ngā ole follow the leader. Ngā ole left, right. Ioi. O le akaranga kako sau. O le mela ia lea ia tiau ia. Mai maue peanga iese fai pule tu la ia e kongo le parmengi. Ma sau ngoa ngā o ke kau kingo aku. O le lua wherua sumaleongo. E le koe whaakauanga unkakanga kai pion kou koe whaasufir ka ilima sukala. No moa. Leanga wailoa le tangata lona tā ua. I to tonu ole whainga malo. O le alo uka ua. O lo uka ua. O a ulama la upaloka. E sui er kaika. O a umala upaloka. E sui er vang wha upwhai. Ioi. O le winga le nao la utala. La mai mau i fuoro la ko kaimi e kau mawhau i fua i whaakau a ngaunga kao ka ngaka mara kau ave o kupe. O sa moa e le whaakaua. E le whaakaua lau le skala e le whaakaua lau paloka. A o le foi la fola mai ngai kupe ma ngai mea whaapenge. Leanga ua masani ale tangata ia e taalo i tupe. Ua masangi ia kua inga e sau ngoa mai whai ala whai pule le popole le aingo kupe e le popole le whaonganga wha ale kakau o kupe ale kungu. E whai ngō fianga open mai la kou ia kufa whapenga.
A ia te ua ia. O le kangaka sa mo mongi. Kadi kongu mai palo ko lua firusu mo reungu. O le fo mai tau wa matau tangata le tulanga o whainga malo le ia. O le bumongi amaru kau kingo ki whaasoa tuai mau. Tailo ya autou na si o tatou watunu. A o le laukele ma le vainga lautele a matou i Samoa. Ia tunu i whafomanga kua fo. Wa toa tele atu le population so Samoa e malanga mai whafu. Ku whakas. Ngai lo ka kou i ko kongo si o tatou watunu. Iyo. A fai e mai ya November te se mai angwali. Ai siri aku le kolus fulu wafe kangaka nga malanga aku kongo Samoa. How much more pe ao inga koe kula i rea kungu umai kungu i fafo. Ma koe malanga aku e fai uma mea ngai kau popole mai ai matau ngae mai ai le toa tele o ila tau o reitua ngai e le tali e ina. O le winga o lautala. Leanga ua maua uma kupea kangaka. Po le are kaunga kao pasese ngai matulanga uma ke la longa o kuri kaimilea a kongua. Kiria ka ko ai kalafu iska ko va le fo. Ia peo atu fo ilana taimi wa yei nisi va au tele wa fight competitions wa maua uma kupe kangaka fai ngofie nga fuli kangaka le maunga me foi la le ala yo no fa so o mo fa yatu kai ia wa avia ma kai o kai mire ngai ele ko ia se ko ka mau ma ko fa pe ku mau ngi me ku mau ia no leanga o le wa to fa fo i ele tua le malo si anga o fainga malo i limo tangata iyo wa koe whaafo ia ele akua. Longo winga. O lesi fo ila pale mia o lea whakula i mai mo lesi paia inga fo. E paro ka inga e kangaka e whao ngā ele akua kangaka e paro kai. E whaavanga fo i ele anganga pa ia loko kangaka nga. E avanga atu. Ma wa ia kulanga o kalanga re kusifa mai e wa ia ku fo i o la kou loko. Po o lea ma lea lesi kangaka la ika ia fia mer. Kaimi ngai pe ika ia la auri pe ika ia fongo koe pe ika ia. Ai a o ile kaimi o le tua. E wa ia ku fo i longa loko ia ke ia. Eo. E whakula i mai fo ia la. E whakula ia ele tua. Ai au fo ilange ingalo. E se kai. E le koe mauang kai whaalaka kaimi ngai. O lo buka o kingoa ngā lau sunga mau. Awane to ma fau se kai nga ke koe sau e whaalaka lea kungu u ianga upu malau ngutu. Iyo e. A o lea mio mare whainga o mea nga fola. Iyo e. Leanga o lea e ke le wha malu le wha malu mai lunga wha penge. O fea ea mea ianga kou sau ngoa mai koi kiki aka kukuai. O le fesiri nga. O fea o iai ngā mea. A wala utala mongi a lea te tautala malea va mau atu foi le lua mangai ka ke whaasoa. Mai o le whainga lau tele ele o whaapea o whaapiko mongu ia kasi. O lea te tala noa ele ngata ea o mai ai ila kou o vea maka i kaimingi. Ai whaaka penga i fo ingisi ka i o lo i o la tau loto. Whaapea mai o la kou i whaasingo manga le kua. Awane i ngalo i se ka. O au upu e ka ua mi o kongu wai oe. O au upu fo i e ka ulea ngai ngai i oe. Ma ka usalai ngai. O wa o fisili ale lo ma fau o ke ngofo pe ma fisili ai lo to o ke ko kuri foi mo fa ku ile ku o fea e me pi o yang fa mai ele ma ko fa nga malo nga e fa kula ia o ke kali ko ngor malo len fa tu ele tu o ke kali ko ngu ia ai ngofo o ke ko kuri mo fa ku le li o fea ele me len fa mai ko kiki a ma ko kuai o fea o ia nga me pe o se mea e anga o ngā whaonga mai e kai inga ia mako ingo ai leisi, ai afisi leisi. Whaamaka ua whaaporo kiki e kangaka ngei o mako mawhauwhau. Ma whaonga mai ala ko upu e whaaleanga ai lesi kangaka, ai anga mako ka mau lesi kangaka. Whapenga, lewi o e tau mo mai mau lewi ngā o la kakala. Leanga o upu ia, o upu ia o leo ke kurikulia. O upu ia leo ke kurikulia. Ko i kiki aka ko kuai. Longa lua. Or kako o mai ngei e se ia malea. Kulo wa lai se. Ara mo mo sei lau. Fatu wai e se ia malea. O le fesili lai lo mafofo. O ai kongu yang fa kusai kala ia. Walanga la lewa e nganga o faiatu. O ai tonu ale fa kusai sa ngangi. O le me e sa fa kusai le HRPP por me o le ko fa kusai ya i fa ko ile ko sa mo ukas.
O le mea ea, o le se i lea malea, o le la uma e ngā la koe ka se i ai malea a kanga whaaku e lea kua. Whaamatai le whaamaka o le su, o le sa o ngā la lea, o le sa unga lea sa malele i kongo o kako pāle mengi. O le a se i malea, o aina lea la se i malea. O le a ku maa ai maa ia au. O le a ku kanga kai kaunga se i malea, a le la koe whaasanga, la se i malea a tangata na tau alanga. O mai e faule va aleanga o le lolo kele, o le corruptions le la lo fia i sa mo. Ka koe foi. Ai lau sunga mau ma le tūlanga le matau sa toa turu. Whārtaia seata, mā ngai a kere whāsoa. Eo, ia, o le whasiri foi ngā le whasiri ai le kuhu sa mongi. Ai mai sa uneo ke wherua. Wa pe ngo fa ya. O we le sa so ke ngo foi le fane. O ke wherua ia ku kaulanga o ke whainga ruenga. Fe kau ia ku male ka ka o le ele me wo ye ka ku malu. Io, la le o se vai o se ke mi ka wa nge fa ino ai fina ngalo le tunu. O fe o ia ka ku le ka mai ka ipale mia. O fe o ia ka yo le ku sa ko fia le ku. Se yo mai se i fa ino mai po le har ku langa o ia ka ku whainga malu. Io, ia o kai kai. Ka ke musu aku foi le aku se ikali yang e fina ngalo le tunu aya un ofo mo mafau ire songa le ngoso mai le son o le ma ngai o le pe foi nga punga ile me se aya me ko ngure nga pa vivi o solo vai la le ma ngai le saunga le saunga le maka ai pe kai i lo wa ka ko nga ma la wia kilo au lo ke ngofo ngi sam wa fa o ngā mo so kanga fo ie so kanga va la laka pe o le va fa le wo le va fa le ainga wa koe furi kua ile menga nga polo misi la ku pe la o sangoanga ia o la fonga ia sa makua i kilo mama kai ku la ku o le se i mane o kiki ka ko kuai ai pe kai wa yai le leo wa yai ya kala wo mai ngau ka ole wa ya va ku se fai ngo fie fo nge asiata pe ya wa fa o e ka mau ainga le kulanga le wa la inga fully le kua ile kulanga sama fai nga kala ngo ko le ku o le ngofo le ku ma ka puai ma mai kau langa e fa longo le ko kala ngo mai le ku la ai mai se ale fai pu le ma ko ku malo wa maka ngai fa longo kala ngo fouda sa lo fai le fionga tamai tai pale wa yai le ko inga e ke no la fa winga ngai le silo makua nga makala pa mai wa cute le o so e fai le fa apele o upu nge le lo makua wa ya ko e fa apele al pale mia wa cute ta lo fai tamai tai pale mia ta lo fai ya nga ko ke mau lu ngopeng ka fa ilangi upu o upu la la fo mo ele ngai no ngai ka ngolo le kusida ka fo ngane ila wia kilo fo ile ke maka wi me ro kusaka o ka ngolo le kusida ka fo ile o ke ya wa suir kala ngomba ya la amara o ke ya wa suir kala ngomba ya ale kurela ile ka mai ka ipale mi ole amaka oi se fayo ka ko ka saporas o ka le malo se ia o la vai lungar kumbunga por ka mai ka ipale mi ar kai mingi le wo ye ko nga menga le wo i foi o pongio nga ave no ma fau por me o kama ainga wa ringa fuli le kua ina fonga sa ma fola sa fai le tunu se i mana o kulanga nga malo fai mau o le nga tonu le na le na fai tula utala sila nei o le ngutu sa ta sa kaulangi ai le pale mia le fale ie le fai nga malo le fale ie le pale mia le fa masingonga le fai ngā mālo le whamasingonga. O le ngutu a lea sa kaukala i le whaasala. O le ngutu fo i lea fo ua toi wheli wa inga mwhamai kālo fai. Kālo fai. Tau mō mai, o le mā kaula kungu. So le au fai porokiki, o le kou ke ka alo mai. O lea ua mātau watu lea tunu. Ua mātau ma le wha noa. Ai o le lau walunga o ngei mea uma ua sila fia e lea kungu o le pawa le waili mo lea kungu. Lea le winga o le natala. E koe fesuia inga fo ila au o le whaakoanga. E lea ia sesi e ku wha maunga e lei fo i sesi e wha vavau wa i se kofinga.
E fiwa fo ile tangata e treat fa pe o se mea longa a inga o se mea lona nuu ma lona i tu malo. Ele ai o le moment a nga declare ai le ka ko kungu e fa vai le kua Samoa. Ko sa pe fa ko a ko ku ko kongo le fa vai kuskusia. Ai le fa inga le anga o Samoa ile i fa vai ngi kuskusinga. Sa fa vai malelenga ma upuku kalinga. O le ki ale nga o le fa manguyanga Samoa o le ula atu o le fa manguyanga. O le feula ku o le fa manguyanga. Ioi. La nga fa e kupu Samoa mai e papa o le mari ko ma papa o ku ya anga ma a e ye feula ioi e fiku. Ioi matulanga uma fa pena ma fuia o le manga va ola nga e ta ma wai upuku o le ku. O le kaimia la nga fa vai nga ile ku nge fa vai ile kua. Samoa o inga fo ina fua ai le kua. Ma avea i mo nga ku. Ioi. Ai vai lai le pinge o le kala lea mau ata to avea nge ikua. Kele o mea nga sui e fai nga malo ka kia ia tatala noa ile HRPP ka kia ia ka le ia peka karango ia ku la epa walanga e mongi ai pe e mo ia le HRPP e pule ko kasi aku epa. Tele o mea sa sui ia leiku awala. Mua sa sui leiku awala. Sui foi uli o ka vale ngamingoi mai le kua. Ele momo ele mingoi mai le kua. Ele popole ele tua nga mea le nga o mea nga ku mai ele tua si fa ngare ko mai ngonga ver kangaka. Alu sui ia so mar fai kaunga waso. Nga mingoi mai le kua. Ele mingoi mai le tua na mea. Ioi. Le wakako ka ngofie e ilo uma mea uma. Ele mingoi mai le kua le swing o re kaimi o le swing o le aso matulanga fa pena. Le ale si mea ngā ruaru sui. O a uma kulanga nga fai ko sui ia i ku malo fa aleanga ngu i ku malo fo i fa ngu mela. Ele i mingoi mai le akua. Ele kai a malu le akua i ngā mea. Alu se i se mai le si ko o savai o le si pule savai i ku malo ma vai o le tunu e atoa i pule ongo. Ele i mingoi ale akua ngā mea. Ai nga o a ore se ia kula e pai tax a fifi au a makanga nga o nga papa ia o kula e pa mare HRPP i mea ua pa ia male au fai ngā luenga e kausi fa au nga fa pai o fea ngai ko kongo sa mo i oi makar kanga ka sa mo male kua nga o nga mingoi i nga HRPP mingoi mai lo marka malo i runga o fea langa ia o le pinge ola lea ma le langi soifua lea Samoa o ke fai akuai. Ma le makau ke le lea kua. O le malo le ngei, o le malo e pūlea mai runga. O le malo e pūlea. Nga o ngā loke a e kangaka, e le porokiki mar kangaka whaafia. O ai lava le fiaka mai. Nga o le kaimia ngā apa ilonga lunga lima e loke, le mea ua ka uwaire suafa o lea kua. Ea, fai mailo ma lea kua. Ea, whakawhakawa esi. La uka ngoku la iai. So esi. Lea la uka ngoku iai. Ma e whai atu fo i la utala lea. O kangaka uma nga fidi. E whepunga i runga o le waa lea o le mangu malo o le whatua tua i le tua sama ukasi. Pe punga ia mai uka i runga. So le, nga mangu malo a ia. Iwe. Pau arka la lea kua. O ai ala afia mangu malo punga i kongo le waa. Ia punga mai ele ave pasi. Punga mai ele fai mua vau. Punga mai ele fai pusaisa. Punga mai ele fai maumanga. Punga mai ele fai aonga. Punga mai ele ave taxi. Punga mai ele o a umaka kale kau oloa. Sila ele au va ar fast le ele kaimingi. E la lau ele to tele fa mai o kanga kale kau oloa ele tulo wa kamari anga ngai kanga. Ai nga fa ai inga ma fa mangu malo inga ma fu isia. Le anga wa saule akua. Wasaule kua le anga wa loker kangaka mea pa ia o mea nga kako fai mai e fa vai le kua Samoa sila la ka ko ie o le kele o mea nga sui e fai nga malo mua ele mingo ia ele ifuale kua ai nga loke loa le I oi maka o nga lue nga le tua o fa fia nga fa mai ro marko inga ia la uraku ya uko o le kaimi fo ilalia le ngei o le paia inga le ngei lausunga mau. O te whaingoanga ea uia.
o le paia inga sa o le paia inga re ngai e fili kongu ai kangaka sa o mo le paia inga le anga fuangi ioi o kangaka ia o lai sao mai ai ko kongu mar faangu kulua e sao mai ai ko kongu mar su e mea e sao mai ai ko kongu mar faalaka e sao mai ai ko kongu mar ai kupe e sao mai ai ko kongu mar pepelo o le nga fa sao uma mai ma fu isia nga fa mai le kua o le ai vali a fiola kangaka rengor kalanga nga fa ia ale tua ya mose longo isa la elu nga ngi la ku angelo fa fango ai nga vali mumulu mor fa ko eola ele fai mai nga oe ai am yo kongu eola le ai nga fiola isa la elu peke anga sala peke re anga sala vali mumulu mo lo fa ko o ko fa sao o me nga lengu pur me len ke ngi Asata o iai le wa iai le vali ngau me langa o le singa o me si piko fa me vali lang mo le fa fe kai o le wa sa ngo kongwa langa o ka foi lava tu spai le la wo fa mau ku mai le ai o le vali mumu ya ai mo o le upu le ke mga ai kiri mama o sia kwasiat o le upu sa o ai sa fa o nga ele va nga foi le lai ku e o kamari i foi ma la fai ko fa le ku sa la ko fa nga ele fai nga a foi ke fai la ko la fonga fai nga malon to fiele tua le ke mingi fa mai va le o le upu sa ora nga sa upu fonga tai tai e va le ele lo fai se malo tu lo lava fa fonga ta po ele tu no tato proclame le tu la fia ele lo fai ngi malo ele o ngi ka ka yengi fai lo ngai fai ngi malo ya se vai la me le voye a sa ta lo ko mau ki sa mongi le wa mangu ya le ko u fai nga malo la va le o le upu mongi nga malanga fa lo le tu la fia e te rola dala mau fe e kamo e mai afale ka ko e ke malo ele ki po si po as ora ukala lea ale avea o ile kula fongo ingi mongo kanga ma meanga anga le hute fa ya tu la utala ya silsila o e wa ka fa so ngir ke mingi a wa ku ngai panga ma mafasa yai o le tangata tu lo le au ele fa pe o ka fa to le o le ka ke kala ngoa ile fa ngai ngai le ku or kangaka ma le malo si o le tua ese mai le fia poko kangaka la wa ku ngai panga ia o le panga mua o le panga nka vale mai ele mako polo fesa fo ile sa vai si le la wa ku panga mua nea panga mua lea le nka vale mai ele polo fesa le o u yor ka pa au ma do le la tawa ia langa ka ke ko le fa ma maru le ka pa au le nga le fa ka singa mai ele runga ile anga kausi le longa ma maru ia langa ka ruai e lua ia pa ia ngai fa salai ai sila o le polo fesa ai feko ai mai fa ka vale pura kulo wa fai pusaisa ka ko alu kulo ka mali anga fa ka vale fai pusaisa le polo fesa e makuale me esa ole nganga ele make sense ya me ma fo fo kanka ele make sense ai nga ole tua e make sense ai me ya e nga ole ku ai make sense mai me ya le nga ole e fa nga ele tua me vai ma me fa ka va e fa ko ila loi me kekeli e sa ole sipanga manga ya ole panga le i fa ka ya u ko fa ka mua kasi le panga ma e fa manguia lo to langa waleva kere ngo ngofo e pere fo ia kia mo ngofo o nga shema tonu le vai moso kasi nga panga mama farnga o le fo mai pingi mara ka mo mangule le ma sila we kulo lava tamali anga le fa pe fa o le tokta pingi le tokta ma yo kere o mahawa kele ni fa alangi o ngi fa ilonga o ka mo o mangule le pa war fa ilonga le afo le pingi la ke lo la ka o longa fa ilonga o le anga malu yo kaka ko ya rufa pakar ka manga kar fikir fo ma vai ia mai si ha mau panga ma mafanga feko ai mai iyo mai ka ke ka wala vai nga lua ka ke vakua o le laki fo ia o kouru po o le pisa o le laki o nga sa ia fa o nga inga me ko kia e mori ai se kasio o sua fale nga ku la ke pingi mai finga parok o le upu mongi nga pingi finga paroka e ka vale le sanga me mo e ka vale iyo o le ala fo ila le na ya fu ai o nga sau o le ala le na ya fu ai o na tu fau nga sau ngoanga
E whainga kā o ngai ai loa se ko whā se whioanga. E whainga kā o ngai ai loa. Le kaua ngau ma loko kangaka. Le anga ele I go through the process. Le anga kala le ar kusi mau. O lele ui mai le whai kokoa. O re ngaoi ma le whau mea. Iyo. O lea ele ui le whai kokoa. O re ngaoi ma le whau mea. A ele ui le process. O le process. Paroka. Le la foi na ya la yonga o le I oe a se ko fa se ngu ma se fio anga la tou te tau fia ma pau inga le ia ka kau ka ngaka o e paroka le anga o le ngor kala o le fainga palota ma le fainga filfilinga le ale winga nga mea tu usa o loko ka ngaka ka momo e ku usa o loko ka ngaka e paroka fai lau filifilinga ai a ka ngofi loa le fainga makai ma se ko fa se ngu wala ko filifilia piki la fai e ku pai pe piki pai e ku la fai wa ele ku ua le filifilinga ka ngaka e fai wa e apiu singa le filifilinga ya sa lo Pangwale I mako ku malo I fale kamal mako fai pule fale ata numero ton asi si le foi e sao le leilo sao wanga I kulanga leo le ui le process o le whainga pano. Lango ngai no le auro left. Mali. Ai mang ko foi oi. Le a wo ma fai mai o la ue le whaia le tai o le tua ngai male whalau tus. Le a wo mai ma war kala ingare le whaia ngia la palo ka ngamo mori sao. Le ai se. Anga le ai le ave whamasnonga o suinga kue kau wā mai markai kai o le kua ngai. Male suisa kue kau wā ma. Male whailau kusi o rei tau pipi o le le lilo rimo e whai ia whainga palo ngā o le kasi ala sui e le iai se whakau wā le anga mo mori sao mai ngā raka mai kai pare mia o le whionga sa whapito ia whia mena o mi mataafa le sa mori sao mai lava o ngai le iai se sui e whina ngano e sau e kau wā ma whia mea anga whapea iai se sui e whina ngano e sau e kau wā ma whia mea whainga palo ka luolo kasi e fai ia se whainga paloka. Ai pio kulanga, e maalia ia mamaka ngofia kulanga wo ilau sa nganga longa. O leo koe umi whaika kua whainga paloka. O leo waka kukar kalangoa I mea ka penga I mor whainga paloka. O le maanga ia lau sa nganga le asia. O ke whalua inga whakoru inga lo fina ngalo le kulanga. I le kango se nguu po o se kumalo. Vau ia le aia kakau o resi kaka soifua. E fiadu e paloka. I le vao ia lea o isi o le ia kakau o resi kaka soifua e alu ai malanga kakau ngaru paloka o ngai mafua mai o resi fai pure lea le alu paloka e muso e alu alongo winga o le ala kongu ngau mea oi fa kau va po ai fai pure le matai sa mo fiadu kau va alu e kau va pe afa maria inga umaya inga wa mfainga mai le pula fongo o kai ai pela I mako ku malo fa na kau merko o ke whao ngā po kalame nge asiata e mo moli ko se fe au mako fai pule lea ya po le fiong fo ya le pule rimonia ya waka kau ka sau lalo ku kufa kasi balik kumalo sau lalo ku kufa kasi mkak soifua e lema fainga ko e sau me fainga palo ko luoruong ya fa pe o ar kai mo fainga palo ka pe campaign o palo ko nga mea malesi mea ele ka kaungo koe whaapeangia sa wanga whai kongo parlemengi. Ele ka kaungo koe fia su e songa. Ni songa amio kongo koe su e nga yaba koe kau nga yalonga amio kongo kongo parlemengi. Manga kuare lei. Lele keu war kula fongo whai ngā palo ka luoruo. Ore kula fongo kau wha aufire yei. Ai keu kau sanfu. Wa lewa mua kau foi fual moa de fo. Whai mai e kau ma whai ngā alu whai ngā palo ka luoruo. Wha whea leo convict le son ngā kula fongo rumor from snonga. Ai fai mai se ilonga au sia le kingo kupe foi le fia mai se ilonga au sia fa salanga fa pui e korka usanga ngai fa fe pa ke wa suir fa nga malo le kula nge mai nge wa le wa la ko ngumela suir kula fo ma fa pe mai ka ko amaka so kula fo ya longa winga fa so foi enjoy your last time ole winga la kala le fa ya se mon mor kamali e lavar ko fa ore kai minge ka penga mamau mo le wo ai le wanga fa pe mai talo fai afia me talo fai tamai tai pare mi ai fa fela ku ele sawa I lalo sawa ma fa fa ko esera ku I kele ole ngau sama le malafonga e son ka fai lu fa ka singa mai le lau nga di sing ma fa le kongo ko ka mari anga longa ia kofi fai pule
O lo kalangoa uia wa o fale aka siata o ke kalangoa ina mako faipule. Langa o mako nga palo kar faipule le kong. O le winga ngala. Wa o fale aka. Ya. E fa le o se manga ko ka wala kluon ka ko por kalam. Mala nga fa lo siata. Malo favitai mana ye yor mata upulang ole waka kala ngoi me or palo kala ngor maka upunga ngaro ker fongo ioi a te leila se mati ngai tua ka ke falau kele le anga ole fongo ia ola ko e fausia ku la fongo a ole ta fasoa e fa ka pe ngai lar ka paloka a kusa ole fongo le nga fa yanga le la le fongo malu le pare mengi ole pasi de ngai la fa kusa la e fau mai le pasi fa malu ma mea uma fa air condition ko ngor pasi pe fa e vevela a o le ta por kalamela o le la ka pe inga le au paloka tangata la tote e sau fangai ko ngor pasi no winga la le na fa yetura utala o lai mangingo ale au mai ngai le mingi sky o wia le makanga ruengo fainga palota ia le tula fono ma mai marsu valu masinga e ka pengai le nga afu le fai ka wa fa yor ka ko wa kungu ya nga se la wa fe mo kopu se la u fiku se furu pe se la u ongo se furu pe se la u valu se furu ale nga ye ili sikangaka e va ku nga fikas ya se sila e iri kanga ka la ku lau fikas ia daras ma nga fa mau maunga e la ku lau fa mau maunga mai ko kongo ngi usila ma fa mau maunga auskadia a ole ka ke kala ngo ai ole population zo ngi usila e 5 milionga nga ili fiku milionga ole faitau au faio au sekaria fia se furu afi pe la ka fore ioi ai fa kusa ai sia tatou lava tamai atunu o la ile ko fa male to mai ile official fainga paloka ile fionga ile komsinga fainga paloka ia ai mai se foi po ai le kampangi le la fia ngai mar koleking o taras mar fainga o system le ia ile la touta penanga ai e foi mai ka ua I le tulanga le mongi la vala usauanga o ke ioe ma o amengi nga ore kasi ar fai puli nga sao mai totonu o le fai nga pa lota ile paia inga le nga ke ngei nga ole kasi ar fai puli nga mo morisao mai ya e au ngoa mangi me ko kia mangi au wala sa kia ilo nga mangu malo nga ore kasi ya nga ole fionga ka mai kai parmia nga ole fionga sa fapiku ole kai ore ku ngai ole me ko kia nga sao ai ka ko haru ye upu sao ka ko walu upu sao o ko nga fiki nga fai ioi fa ka nga oso lesi ia nga oso le lesi su lesi ia nga umalo le fa le nga inga su ai ko fa ma vai o me ko kia ioi o me ko kia va tu fa fo la turu e ilua mama o kwa ai wala o le makira kila yo ye ko inga me ko kia ere a mai fa peongi fanga pomu ai mai papa me fanga o fe ka o feula ia o kuanga sko ingo o street a o ifale aka ia o le suru solo la vai o le suru solo e kausu ese me e a wainga ifa nge ka mo e le sunga ya vai pe ya sunga pari mola e lesa pano mola lesa ave o pari mola sa ka mo I sanga ka ngalo ke le ngor tamari ila sa ko ka mo e mai I ile ka ko kumalo I fa numero 3 anga le ave foi la tula fono tulanga foi le lo mongo kanga ma makai ia ma tulanga fa pena ia ele ma foi nga uma e wale sau palok ai ya te Male si masa ia sau no male si tulanga siat male meare soli o vai kai mire le sa un ele skala mo su ka va solo kai mi ke ka va nga mo meu afongo purengo e fiu e so purengo ala fa ke ka va le foi la wori asiata e foi ngelo ngola kala o le palo kala nga uma ko lo kas o la le kele o purengo e fiu ka su io fai aku a ele fai ar fenga palo ka sole ka ke mo ko purengo la ingu ki mar fale ole ainga la fe mar fale ole ainga sole ar kai mira ka penga fenga palo ka sole fiu e su ola ka kalor kula fon ka fa ofide asiata ka kala ngoi foi se e silenga ave ka fa ma ngiang sui ayo ko pale menge singi sui o ka va palo ka ave ngi makua kausi wole ma fain ko fio ila ngo foi fa yo ave ka ma ku ku bo lava lo la ko sila fier ka ka la yo ngai dole ave ia me purengo sole I purengo kala vou ye sole o kai mi ke ka vale le purengo sole e so e kula ro I ku mar fai pure le kula mar kai mi ale u te tau ma wari e fa amba purengo upe nga ngai fai pule sole
E fai aku solo le whakari aku mea whai rengu, ala ngongo foi for poko whakari malo. Ko au kau yang ia ko ngā mea whapea. O le su e koe sau e sangi. Ia, o le mea la lela ia, sau kilo. Po aina pule ngu o mako i whanaka ngumerko. Waka kau whainga sangi mea la urupo. Kau whainga sangi pepa korkota heru ko kongo whainga palo kare. Wakau mai. Wata Pea unia le loko mlanga leo le atua le lua ongo. Waka Kako kau kilo mau au te whai atu la utala. O ke whai aku la ukala. Waka kau au ke lore taimi ai ke le skala i ke alu whainga palo kalea. E kasi are urupo o i kangaka. O le urupo o e arofa mongi. Ko e fie i kangaka. Eoi. Ai o kaimi fo ringi. Ia mata poto fo i le winga o la te tala. E iloa le la au yonga fua. O upu ia rekusi. O le whailo fo i lea. O le whailo lea. O le whailo lea sa ave e Yesu ke riso. Inga ua fesili ia. O nga so. O whawhewhea langa mako iloa le perufeka sao me le perufeka pepelu. Ai whamai. E ke iloa i ona fua. E le mawhai e se la au leanga o nga fua mai ngi fua le lei. E le mawhai fo e se la au le lei o na fua mai ni fua leanga. O le ale winga o le tala. O ka kou sa moa. Se e makala ia senga e koe so lofa lo loko ika ma lo loko sai. Pe a e vai ua wha mawa lalo. Pe a vai ua wha mawa lalo. Ioi. O le a ma leanga suakanga o le vakeli. Pe si i fere kai. O le upu e whairo i oulu mama oka wa oulu mama oka kongo e whairo upu lea lausunga mau. E ke lea pesenga. Ai makua i leo. O ele e whai eir kalaranga. Ioi. Ai o le mea lea ka ke whaai a kuai. So le. E paua i o whai pule e o mai. Kali mai. E o mai kau makangaka lau kele. E o mai. Sa o lele. Oe tau mo mele wingo lau tala. Paua i o se whai pule. Kalu o nga o ka lai kiki mai moka kupu ai moka vaai mai fai paua ngei o se fai pule wa sau fai su e ngā kala makanga kalau kele. Ma sau fai ka wa imisa matanga talau tele. Ma sau la lau tangata lau tele. Ma sau la lau le vālea o tangata lau. Paua ngei o se fai pule wa sau ngua. E o a fo i le fionga ia vui po le fionga tole a fua. Paua no se fai pule ua oso ka alo ai le kingo. O le winga ngā leka ke whea kuai. Tasi lea vaenga e maa sangia kuloua. O re ngau e fialu i porokiki. Ai matua papa ue unga piu se kōwha ma se whaukanga. E unga piu se kōwha ma se whaukanga. O le winga ia. O re kōwha le poko. E keu malu a e re so ngā. Ngā o ngā saua moso. Sau moso. E mane tua ilo ulotu. E manga kua ilo uloko sau ngā sitasi fo i o tama. Le fionga i lalo li i a pule i semi. Kasi lea kamali e se lo vai mawalunga ia i whako whala inga. Sui fo i o le pārmengi, kama kua i o le pārmengi, kei mila o ko ingo pulea i lea kama māku kua o iei ko a o fonga whitalai le fionga dama malo, le fionga anonu maro so fara. A whaasoa mai lari ko inga lea, e le upu e masani na whai, asiaka. Awange i e ma fau i o kausanga pe a whai o oio se makai alo ia ma se makai kaulia. Ai ia e ma fau le mawalunga ma le mamafa o le suafa. Ua lavaranga e wha makua inga lou tamali anga. Ma ngai ia i o whako whara inga lea. O le winga o le kala. O le kele ia kulou. O le kele ia o le kua inga fo ilele o le karu o whaipure fou. Kulou. Tala vou. No, not a fou. Koe whasa, koe whafo i mera o kala. Whaipure kala vou. Ai ke rongo o fie harka ngaka i le wha mamaluinga ma le wha makua inga. O longa makai. E ala i lana sau noa ma lana. Ta noa po lana whekalai fo. Ai ke rongo o fie harka ngaka o le makua o popo lava ma ngao ngao i. Sole, e fiki ai ai so se mea e pai ai. Iyo, e fiki e peo le fiki ari o le papau. So se kamai mea e pai ai fiki. Pa fiki. Ele ai ma se mea se i pāku ko arekai. Ko arekai leanga o kou o kai. E lafo aku i ai le lei. E lafo aku fo i ai ma sei. A le mele wa iai. O le fai kau ngā upu mare aku uru mele wa iai. E ono o mai leo se manatu e whapea ko i inga. Langa o kale au fuesinga ma le au lau au singa le mau ke kalangoingi. E ila ai se whapea mai. So le se peor kama e u whakau karangia. E oi.
E ma tūlanga whapena, e leongi au kala o upu ato e ina e. A o le winga i o la takala. Le winga o la kakala. Ai sea ea e le mawhai ai ona tāo fi ma mau ma whako ia inga ia o ia o le whaipule o le sui ma malu o le moka. Ka kia ia le lalau ako e kangaka, ka kia ia le whai ato tangata i lea, ma lea. Ai le ai lava se kaimi se ingofo angi ai ma fau lona loto. O au o le tangata taualoa. O au o le whaipule. O au o le kaikai. E le kakau se kaikai. O ngā ulo e se loi, fikilo. Pe u e se loaka, fikilo. Se vanga ngā ua u e se lionga. Ioi. Ia. Paftai lava siapa. Or kulanga ngā lei ai, whawhekai fo i lo mangaku. I whaipule fo se o mako i kumalo. Se o kalangi ka kalango ai. E leo ngi kala e whaaleanga i rong kamari anga. O kala ka kaunga mawhau iai. Tu lou lava swafa le ala le pule. E ka kaunga mawhau iai. Ma ia i loa le me ka kaunga whai. E le koe o sa whamkalanga leo wa umanga e fofola le whala asiata. A le wingo la ukala. Wa ka kaunga sau dalo le whaipule o le mako i kumalo whanakaunga markoru. Pore whaipule pore kai kai o le malo. A wae po whea lava pe i kua ngai pea o la kou kai kai. Yes. Pe sau le kua ngai, pe sau le malo o la kou kai kai ngā whiriwhiria e kau wala le pāloka le kungu. Lea ua mawhainga sau whangai ko kongo le pale menge o Samoa. E lufi e le ngā katika mau ainga. A o le whausia inga ma le whai o upu o le atunu. Yo e waka kau, a whapea e maua mai e le whionga le ala le pule le ngai por kalame. O ke whapea ku le ala le pule, waka kaunga e foi mai, e ke sau ngoa whaamalia le whinangalo le atunu. E le se sen mena sa ngoa e asiaka. I le koe su e se singo fua o whale aka ngumera koru mo le whainga pāloka. A ia e vave mai. Ia e vave mai manguele i aru korokota e le skala le whainga pāloka. O le ia e alu lo korokota e le skala. Ia longo winga. Ia la arku langan ngā siata whawhekai i lau ko whawhkala i foi. Le ua mawhainga ngā e mangaku ange foi i le whaipule. O kai foi o le e mongi o lai sau le kua ngai. Ia o ia foi o kai o le kungu. Le ua kofi maawe ko pale menge. A kofi e le musumusunga le nganga pa i o le atua. Ia e mongi lava i au wala ka sau ai. Ia e le kaea ngai ku. Ai o le kulanga a ngai ape a. Vave o ngā foi mai. Pe o le upu ale lo makua. Foi mai. Foi mai le ainga. O kulanga nga. Ba ai korokota i ke ua alu le kausanga fou e le skala. Ia, o kulanga la nga le pupole iai. A kulanga asiata whawhekai lo mangaku whawhekai fo i le atunu. Se e alanga nga kapisa ko inga malo maku kua o le alofa. O kala o le alofa. Mangkua soi fuanga o Samoa. Se e ko inga alofa fo i le fai mai kala ia kaika. Ai muri ai. O kala e moro kare leia luaru i luma. O ka kaunga fo i mari fai pulo fale aka ngumera koru. Male ka ika i o le kua ngai. O se ka maari i woi longa sau. Ia o songa fai ai fea. O mai e wha maua lalo le kungu. Mau mai e lango le malo wa yengi. Ia o se au koe whapipi e kule i lau sau noanga matango fia nei tula fia siata. Malo whapitai tele mau. Ia au te manantu la antua tu ia la utu ua oe e te alu e wha mai ale leiri nei a fiafi. Ia ma vavaru le leina ia ufi ala fau puputa. Whapitai le tā whaso. Ai me se foi. Ia o le nei a fiafi mo mori le wha malo man whapitai tele. I lau sao ma le tā whaso. Ia. Whamole apea whapea o lava se kakaimi. Saua? E ia si vaenga leo ke fia kalango aku ai i le kulanga o le polokeki. Ia saunoa. Polokeki na miliona. O le kulanga le ia le o ke fia kalango o le polokeki miliona. Kalo whainga i kumalo le ko aria le polokeki. Peila o le o nga ia whasale le anga ngumela lima. Le wa whaaria se finga ngalo le whaipule. E nga ke enga le ave ese mai o nga ia. Mai le ngofor kai fongo. O le polokeki miliona o whasale le anga ngumela lima. Le fionga ia pestava i fou. Fatulou arka ua foi o le kumalo ma le fionga le whaipule. Ai o le sile i kumalo le ko aria le polokeki kaimingi. O le kulanga foi le whai mai le wanga o arsa valia le kumalo i le official minister ti namta mai tai po le pula polokeki. Po le fionga ia muripola le ana rosa ale morio. Ma whao o i le lako savadi. E kusa i male manga ngao. E wha se e sele le kai fongo po le whaipule mai le avei ma kai fongo le o le polokeki la milionga.
ai se fa nga solo wa fia manguia le kumalo wa va ai ko le kumalo le on mo keri sala fai wa ya sole wa ki nga e o masala fai ar nge ko dia la ko iyo wa ki nga e malu wa ki nga e o isi kumalo ar nge ya polo kala ko on fai pule on fin ngalo le sa fa dia kusi ale kumalo sa avele sa fa pionka uai ele fia fa longor fai pule il fin ngalo or komiki mare kumalo e manga ora fai pule ye fai mele le ngai fo ya ele fa le ngai fai pule ale mele le ngai wa ku ka fai pisingi se ala ku run fo ile ka fa ngale power le fa fai pisingi se run dai polo ke kere kumalo o le si ku sa fa pionga mention le kusidia o le kupele mo manga ora fai pule e ave kango e fai mo kango vo le ngai sami ale nga fa ilo le fa fe kaya u ye i suyo komiki or fon fa vai ile makala i meia sala ko fa ilo mala ko finga fai pule ele ai se me fa penga o sauda lo ka yala ma me o kula fongo lo di ma ka inga le fa nga solo proki ya mar kele va nga sa fa penga fa ilo re kusi ale kumalo ar ku langa le wo soli le wo ko alia male o le manguia o proki ki penga fa sa fual malo inga ia foi i kumalo po le foi kumalo ma ka ka ngu o la lampa pa au ara nge ko kiki so masavai i manguia o proki ia le Stone Island tani le wo ingu pa ka mea le la ko vai lenga vidi o la ko polo ke mi dionga mai le se ka ko paki ngale yo ele o koe yai le kulanga sa yai mua o le koso o fe o samlai ulu mo moli le nga fa fe kai ile fa ko fa la inga amaka mai lava ile di fai pule ia por sui pale mia ya Josefo Bonifacio yo e kusai fo i male fa o nga le polo keki le wo fai le vai vili dia awa ia ele nga kala pa kambia ia nga isi ngu kwa oile ia o le ala ingu i fo ile vai dia ia wa ke le fo le saur polo keki ia vai aki nga ia le manga o mia o nga fa alu ka kau e kulanga pe o ngai vai nga ia siata o ko e fa nga ile va ngomu muri le ka por kalambe e kusai mama fa kalo fa nga i kumalo la ko dia e le sia wo nga so o le kele yo nga kala fa mai ele ka ele ama se si wo mangu ia nga ai ma fe kau ia leila so o le wil paelo ele fa ka pungi le kele yo nga taxi o le wil paelo man mo ba o fa ku nga alu aku la ko fa le fo i mai lo fa ku so o yo nga fa mai so le po e sa o le o le wo mo ma ko wil paelo man mo ba fa ku ya awala ye ke ko so nga la fo fa kala nga fa me le malo pe pelo ma ale mauan milion mua e mauan milion longa iyo ele fa pela saulo ko fulo ya pela ma ko malo fa ka mua ya pela milion longa ma ko malo nga mau ma ye ma wa me mo le kinga mai le la si suina le vi et la yai mala ka lo seka alo va vetai mau o te io e mo a mene le tulanga o lo finangalo fa fe kai fo i a te o ele uso malo a inga ai fa o so fia mo nga luanga i to tele neanga o le mau o le manguia e mo mia i fo i lo on sai io o le mau o le manguia e mo mia i fo i le tato ono sai ma le lava papale e sa wale kufa o le mea mau kingo ua kupu o la ua tupu wa alu le milio ngai kua toi foi la utala i faasare le angali maleanga o sia matou pito faasavai le matou songa puleono ai faila la ukala ka ke musu ai ngei mea o le faonga inga e se fai puli o le polokeki e toi faonga e fai ai kulanga wala laka i fai ngā paroka ai fako a koe makala i kua i kai mirenga ai ta mo mai walanga o ngei mea uma se ke fakula ukala o porokiki a kama se o porokiki a kama kama sasaoia e makaukia e ia le si fa fainga ka ai ke ia wo koe kausanga ai fainga parok ai va ai le alu le a koe kua e toi su e ai le lanu i le tu malo langa i ka kai fa penga a foi le toi fa fo ia la ukala le amatanga ua iloa ma ua makila kila i vai mamao le tunu wa make ia foi kupua ia ngi kangaka wa make ia iyo wa make ia la tala mongia wa yele si fale yang wa makanga i lawar pepelo pro keki e laulea ai ngao a ile vai va fo ile lo fato sina matulanga fa penga e sila le mau wa ka ko fa longo kunga wa lui kua wa kufa le wa vai la ka ko ia
ua whaonga e whaiengi whakosinga. Ai o le mea manaia ma le mea mautinoa, ua matua leto e pongi sa le sila le aku. O le tangata masionga kaui, o le upumongi ma le upu kaukingo i lungo nei por kalama o whaafonga le antunu. Le anga i oe to tele ila tau la tau te tali tonuina le au nanga ma le longo puia li ia le tatou por kalame o le tau te iai. O le upumongi ma le upu kaukingo, ia ua no fo fale sa tuia wailoa e le ku malo le la ko fo isu e ko ku mai le paia inga le la anga fuange le sa ungi ia wailoa fo i le kangaka o le a city pretty o le a pusi nofo e oe ngofo le ai ave le avangoa i le si kangaka o le tūlanga fo i le ia te au ia o le vaenga tā ua lava o le maangai i o se alu o se faipule e loa ma malama i manaonga ma mo o mianga o longa i kumaru. Maangai ai o le alu o se faipule. Lai aso uma ma kaimi uma e whaonga longa kaimi longa i kumaru. A or kama fo i lele pe ilau ma kou mai si motu tātou sa vai e whako a o kuai kaimi e o le fongo mangi kaimi e avako iso nga whangonga a e ngofo ma wha maruru longa whale ia pia e maruru. Ai leo o isa vai leo o kua. Ia, ngawa ia o kou le whako whala inga inga kua inga whaipule. O kamanga, o kama eri aulo ngā le eri kaimi ngai. Ia, ai whaavitai atu. I le whako whala inga fo ia lea i tu malo i whaasara leanga lima. Lango le uharu miri o ngalonga lua ar ngā la vaile i sopolia ia si o tātou i ngai ku fo i ori tu malo. Ia, mai se o nei ainga. Ia, o ngā whaia lea kanga kai kere kupi. Ia ai koso whaakaka mai ainga i kanga karima vai wa mo mia so swani. Ia ala fotu i sau no nga whai u mau on ta wha mawaira. Ia whaftai a siata, whaftai mo finangalo molo finangalo whaadia fo i kusai fo i male kulanga plo keki. Ia wale mea mongi aia. O ke whaamu ia au ia ngai pai inga. Ole wikola ukala whaamu ia pai inga ngai a siata. Ole au mai malo le 5 milionga e whai e campaign ar whai puri. E ka ukanga ku se siku. 5 kausangu pai inga 5 milionga. E le koe whesirigi, le koe fo i mai le si whai ngā pāroka. O pe ale le nga whaasoa le 5 milionga le mamangu wia o mai le kumaro. Kanga o whai ngā pāroka whai mai, e laki e se kako whai ngā pāroka kau. Whangoa whai mai ale kumaro le ai e le se mako whai ngā pāroka. Le ala koe aven mako whai pule onga le a. O le 5 milionga le sa au mai al malo. Le nga whaasoa le lei. Ma kofu si ai le kumaro ako. Ia pe o si koe whaapai ngai ea siata. A o ringei kura fiafi. Ia o le anganga nga. Io momori le anganga whaafetai. I nai a tātou pāanga mwhai whai ona mai moina nei wha moe po le tātou tanoanga whai nei a fiafi. Ia o whake ia whai le atunu uri ka whenua i le asolua i le masangi ai. Io ar kuranga nga ai aiangi mea manga ngai a sio ka kokungu. Ia o pe o avele mea manga ia le olo mimika ku i la u file a whai ala whaure. Waka oso koe a whai le molo ka mimika. Io se me le angor kuaku le ele a fua mai a siata. Ia le pe nga ye ia fiafi. Io ia a le anganga mar fa moe. Ia longo puia li isi o tatou watu no. A siata pensa si mea o fia sauno iai. Le ai whaaftai mau. Whaaftai tele mo le nei a fiafi. Manuia alofa tele atu. Tali le leila usua. Ma uar songa whaako pea ufi o lea e sauni malanga atu. Ia awa fo ini oso e toi fo. Mai ai mo le nei a fiafi alofa tele atu i lausunga. Ia ma se fo i pa i o le ainga ma se tātou watu no i Samoa. Ta whato whaina mo le nei taimi. Soi fo ia siata. Soi fo ia malo le tuno. Whaaftai. Ia, ka koku singa malolonga. Atur malolonga wha a fo i mai. Ia, o le tauwarunga leo le whasoa. Ia, inisi o tātou update whai. Ia, i le leivanga o le fiafi. No! Ei, uma que esposa. Salve, Marfia. Ai. Ei, mas é minha. Ai, sim. Halo, Anggo. soli. Ora me ke manga o ruku ki ama ka proka la meri e ko viri mai. Pole se koma.
Sen mä sinä utaa whakauchanga le si tapa Oh. o le so pa. Ma pawale or kai me ke ro hai ka umaya or ka manga or kai me va koi top up por pau. Ala no ke umar nga pau. Fe heri po inga ro ya pau. Ia o moli. Whaawa mi singa mea se whakau singa mea ia ko moli ko mga. Ya fa ro le mai o se o kari. Elingi me fa o va por me ro lo ko o va yung. Iyo, ale la top up ko la kilo fai mai or me fai online e va ve ro fai. Le la ko pe ko munguli am kar po kala me. Ma alo ka u mai ka ko next to nga u fa pa wa uma ko mala ko maka mai. Fa o ngai la unga ngale al Pacific 40. Mal talo fa va. Wai do. Ia o le. Okay. Iya, lenga. Wai fa ro mai. Iya, fa la ia la ngale la fai ku so maka mai show de fai la ko fa la u do. Ia ma fa la ke le fai ngole unga ngal Pacific 40 mal ku ka fa va. 6. Stay robo. La se o kali. Ah, Le Pacific 40 iso se tafa o Samoa. Ua whaawhaingofia i nei nisi o nanga i pei o whaataunga. Pili, o ka o ngā luenga ma nisi lava o loa mo Samoa. Asiasi nei loa i le lato website mo whaonga ina ai le tahalofa voucher. E fia le Pacific East e whaino atu lana whapitoa le masina atoa mati ai maise le whamara tuino le e seta o le nei tausanga. E whase fulu whailonga tupe ta i lua se lau ta la o sau nia moa na paanga. E lua se fulu whailonga mo Samoa, lua se fulu fo i whailonga mo tātou i New Zealand. E se ina whailonga se fulu i aso to nai o vai aso te tasi e afua mai le aso nai le aso iwa o mati. Na o le lima ta la atu tongi pe awha ngā le Pacific East e pe la fwai lau se leni mai lau telefoni whewe ai au whaine ngalo le tātou direct transfer. Wasilia mo le fitu se fulu a tātou na la o fa sopori e New Zealand pe asesi mai o tātou ofisa i o Tara o Tāhuhu Mamangele. Mo nisi whaptalanga wala au le telefoni o valuse lau o tasi ono po le lua fitu ono fitu iwa fitu wha ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo moli Samoa. Tai mo wati le 5 minuto te dei le tu la lima le tai mi manto u New Zealand dei au te lolo o mato tai bitu sam Samoa. Ai o le afiafi po le lata i le tu neva fo yo le po ya le to America ma diso atu o le tai au inisi fo yo o atu u ese mai America. Ai tato ya ile fasi fo o le porclame me se fo yo le faso ma le uso ya mau. Mana ia ona e taua ia te ule le faso le uso le. Fa kula ukala le. E a fuana o fia ia ile fainga o le faso. Tatia ia le anga wasi la fia umai le lalolangi a to ma le to atele. Ia le vaenga fa upu fai e tu wa ile lango sua le sunga ia mau. Ai ole laualunga ona o yo se tangata o lo o fea lua i totonu o Samoa. E ala ilana tautua faa ilana ia lava lona sala upa se fela ua ina le saunga le mo le mamalu lo telo le atunu. Ai ako waku fo i ona faiva lofi a ao matulanga o le nganga wina o le vau ma le fae no le tai. O lo o avea ma mori maulo na soifua tautua. Ma o se kangaka fo i o lo o ia mata i tuina. Ia mea o lo o kukupu. Mea lelei ma mea e wha mapu e herika mau ainga e me se har kulanga i polo keki. Whawhekai aire ele nei tangata tulou. Ma le toa tele o Samoa o lo o latou appreciatinga. O le ale winga o lea upu o lo o latou talisa paia ma whawhetaia. Le polo keki le ngei ia le atunu. Tau ola mai le whainga malo. A walanga e koe whawho i ar kala lea. Na iei se mea whapea sa kupu ia kākou o se 5 milionga i le paia inga. Sa iei se mea na toe sa saa mai whapea i le kākou wakungu. Ka kia ia pe sau se kupe se cash pe sau ina ia whaata mau a inga ai o tātou a inga. A o le mea laualunga ma le mea moomia. O le urua i kaimire ngei. Ua whaia ai e se whainga malo. Se fisosoangi whaapea mo le aturu upo ni tangatanu. O lea e whaia mā kouingi usila, o lea e whaia Australia, Amerika, o lea le system le ngā. Ai o le taime mua le nei, ua o akua i Samoa, ma whaakuwi ngai. O le fesili lai lo mawhauwhau. Ai se a ea e whaakua i ai, i ku malo, ai maise o whaipule o outou, lea e kaika ia, ma kaika i whongoinga, le polo keki ringi. Whaili poki. Whaili poki lea ngai leo ngi kupe angisi o tupe ale malo. O le accountabilities e mo o mia.
tūlanga ia la walunga e masangi o ngā sa mala mai ai e le sa avea ma pale mia mua mua. Ma o loo whaatino e whai ngā mālo i kemingei o le transparent ma le accountability. E le ise mea la kufa maalu e au noa mani wha maunga wako sila sa moa. Lele wa amaka ngā mangu wa ilunga ma mapu ngā ilunga isi maukusi. Le luas furu milionga ngalenga au mai e le World Bank. Luas furu milionga Amerika. A o lea u te mana tuaina, kasi lea maka upu ngā makuak. Lu ngā la lo, ai whetau winga le pāle mengi le pāia inga wakua ngā iaku. Ai le iai se i oenga ma se wha mangi ngonga i le sa avea ma mengi ska o whakoanga i ngā o ngā. O le ala le winga o la utala. O le kele i o le mea ngale a mai ama, wa le ilonga se mea ngimo solo ai. O lea lai au wakure kako milionga lea polo keki o kausanga ka ikasi, male le sona malona o a onga lea ya fifi mai ai kua, ia wha masangi ka kukangaka e whai lipoki. Reporting. E whai le kako lipoki e koe lipoki ai po a mea na whaalu, o a tātou mea na wha moe moe whai, o a tātou sini, o a tātou vaenga wa ausia, makulanga whapenga, o ngā koe avela ia, o le ripoti le na, a wha malie inga le whainga malo, koe sauri si vaenga. E mā fuanga o whai koe whainga o fie, leanga o le alanga wala inga whai le komiki a le whongo wha vai, ma whaukua inga ai le whaipuli, inga ia piki kangaka waiai ko ia ngā waa mato mai waiai o la ko mai mo la ko ngā waa. A wai mafua la ngā le aise ka ko ripoki ma le a mai ai kuangi milionga o ngā ore kele ore kangaka le kauria le piki kongor komiki. Kasi le vaenga. A wanga ngā wakua ka ngofiroa piki wha kengi le whainga. A e piki a kuai ma le telo le tangata i le ilua whainga ruenga. Le ai. O le kou fongo fono wha vai lea, e whakusa mai a mātou i meo local boards. Ia po councilor members, fo ngale malatou local boards, i ko kongu o pitonu provincial ia mātou pio Mangele, Manurewa, o Taura, Papatoetoe, o Tau whapenga. That's the system. Eoi. O le ala le winga o la ukala. E o ai le vaenga lea filifili ma selected i le local boards. E iai o lātou wanga waa. E iai o lātou to mai. E o ai e whaira ngā ruenga. Aure kele o isi fo i fonga whaavai. Ka ke ala kui sa moka vai a kui ai. I le kele au isi a fio anga mangisi ka ke kau māsangi a kui ai. O laua tu iai to tonu. Ma le kele o le au whaavevela ngofoa e. Ala ngai ka maiki ngai a kama mai. Po o fea o le a kua iai. Paula le me tualo iai. O lunga o le au warkele o le street. Ma fu anga ngai umaenga. Wa fa ngai lesi ka mai kiki ngalu aver fa sa yengisi ngalu aver fa chemist fa chemisi ngalu aver fa fo mai ngalu ave ia mo me so engo fuala au ma me uma. E umaenga waru ku kara isa. Vai le se o le me wai u iai. Ma fu ai se o me ia. Wa le loa e kama fa ngau po fia kongu au iai. Ia. A o le fa ta uala. O le whaukuanga fo i mo i la tau o loo taita ia fongo wha avae ai ku malo. Pikire, kangaka kahua, pikire, kangaka hayar, kangaka e hao ngā. Ai awar wha kumua fua, ma haya fua, kangaka ngā ore kumu vale ai fua, fongo wha avae, ma wha ako ai fua ngu mea fia fo. Se furu koru epe, se furu lima ia tangata whainga ruenga ia ngā mai era malo mo le fongo wha avae. Se furu koru epe, ioi, o ule mau le lei. Wa yailis kangaka ngā ore karakala o langa siaki, ngā ore karakala o langa alaungi, ngā ore karakala o kupe, ma aire kupe. Le ai ma se au ngā. Kasir ngā ngu mera pēnga i kongu ngā. Whaasi fola ia o le, whaasoa le rivanga fo le fiafi ma le tātou porkalame. Kaku ai lea manu ua ulu e me se fo le polokeki. Toi fo i maila utara noa e tau warunga tuaina i toi minute i e tutoi. O le porkalame. Koe wha fo ia le vaenga sa uta ua le amatanga. Lala lea le no ta fai atu. Po o le atonu le winga o mea ia nga sau ngoa ma wha malele ai tato tai. I le amakanga i nga ua kūru whai ngā malo.
E le se a kala i e whawhatala i au mai. E le se lava whawhatala i au mai whapea mai le tūlanga o lo tau. Wa ole umi nga le kari mai. Ole umi lava na le sau no se taitai e whaamangingo se issue mo se tūlanga whapena. Ole umi fo ile na ole ai ile matenga ma le ngungumi ma le tele o le maufesili. E au ngoa mangikali. Iyo. Kulanga nga le ka oko mai e. Ai e ofo fo ilo uloko ile mawhainga whaiongi whainga malo, ma le whainga kai inga whainga malo. Pea wha pea ele o toi fo ala mea, pea o yese mea o kupu. Ai a leise mea, vi ele li. Ai a wha pea e alu mongi wha kala ma wha asara lau ngā isi tangata ma olo wha pea mai. Ua le karikongu inga ele fionga kama ika ipale mia, pai ma la whai. Ai ngā o sa lai ma ko pai la ua lai ave ere karikongonga ma kulanga whapenga. E matua o foa la le loto. E makua i o foa le loko. Tu alalo whai ua le tatou porkalami. Ia. Awangi o kou whaavave whaangalo. Le atunu. Kako avea whapea. Aua nge i o kou vave whaangalo le akungu. Nga paro kainga o kou. Awa o kelangonga. O le koe kūrai mai o le se whai ngā mālo i le paia inga leo le a sa valia ngei. Wa le vanga ufa pe ngei a ao le akua. O le whai ngā mālo e kūrai, o le pale mia e kūrai, o kai ma mingiska, o la ua ufa pe ngei a ao le akua. Ai, o le whautuanga i le whai ngā mālo. Sa o kou kau ki ngā whaakasi. Sa o kou fola whaakasi. I o tau toi whaia tau fola. Sa o kou fola i le mamalu lau tele. O le ua whaakingo, mā fola e ala li ta mau a inga. O mea i le ka mau a inga o le akungu whaafekai ko mako puro. Yes. Ai ka lafu ua makua palasia i lalo. Kupe si ikia ma kupe maua o matua whanga i lunga. Kupe whaupopo ma kupe kului se lau pasenge. Ka mau a inga ma tūlanga uma se lau pasenge. O le maualunga i o le kau o le soifuanga e lenga o Samoa o lo a fia uma ai le lalolangi. Ma koungi usila whaafikaia e inga i o kua whaafinge e whako au mai. Vai asorenga ki a mai Samoa e fo i o kau a inga. E fo ye na e ngofo ngei ai sa fai malangantu poi ko kiki ka i lua koru fava yaso o le masinga o ngofo sa mo ale ko fo mai o le ala ko kala soli e kaunga ka mama wangi usila ya sa mo si e kaunga ka mama wangi usila ya sa mo o le tauala o soifuanga le ai risi me ala ka ko fa nga ai fuanga me fai fu ma le si me le o tu ala lo fai ka ko fa ma vai ole mele ye ye ringa singa mea ma ko fai mai o le malo. Ioi. Nga ole pa ua ole lau ulu ko fo mai se langa ole fai ngā malo. Nga oso ole pusi fo mai se langa ole fai ngā malo. Ale mea ole fai ngā malo e fai au e personal issue. Ole ale mea ale fai ngā malo e fai aku pe a whaape ke pai e ke le ngā lui. A whaape ke pai e ke le alu e fai se fe au e ke le alu e ke fai ngā ruenga. O le ale mea ane mawhai ngā mālo e whai aku ngā mea. Ioi. E ke alaku a le kauria lau ai ka alafu ngā elu e whai se whale oloa. Ngā ke iala ia wa e fo i mai e sau fo mai. Se langa o le whai ngā mālo ua makua kau ngā kā le soifuanga. Nanga iris kā kai whapenga. Iris kā kai whapenga ngā skaili. Ia. Ngā alaku lai whapea ia la e fiku kā lar kau o le masima. Aeru aku. O fiku ka la di masu senge si kanga ia fa lo le simea e fa fa lo bo so ala ko si kanga fa soli tu la fono ke ia le o sau a mai lungo Facebook fa mai ia me ale ko fa nga malo ale ar fast o ko ale ko manga e suit malo oh ai fa fasa ia ioi ia na war ke le anga e rua kulo wale ai langa fanga le nga rua fai melanga ai kala fu ai la ku fa maruru e fa ka lo vai o le uo ova mare se lau ai kala
ia la koe saufu e koe ai kala fu ku ponga moa o mea ia le ko kongia mai ponga moa masinga ke ia le o kifa mai o so ilang ka vale pesa vale la ko fale po e male aka fai mare ngei post i runga fa mai fast wa kaunga ka so fuanga ya o ko ia wa foi nga me le pala u pomo kau fai nga o so fuare fai nga me lu o so fuare fai nga me lu wana ngore kele nga o le kele o le au fai pomo asu e feo ingi ngala ko e pala nga fe e mala ko e fa popora nga ikara fu ela ko kengia mer fa ka olo ke ia le o sau alole nga fa se e ko i kua pu e mala ko vai mo le ko ngore isa ie ke e wala ku pu ele ko vai mo le ko ngore ka kia mai ko ngore isa wale ka ulia e kala fu nga la ko fai wale me fai ke ia o sau ro post lu fa mai ngale mai ngale nga la lau ai fua le o ngai sei nga la e mala ko fale o loa la lau ai fua ma ngai kangaka ai mafua mai wale ai ko fikire nga la ko fai ke ya le wale le lunga fa mai ya nga le fai nga malo ale fast bo ka un kar so esa o ira ko inga nga wen nga afi tateleita na olota ino nga o sia mea fa mai la nga o fai nga malo nga o sia mea nga o fai nga malo ia le nga fa tu o le mea nga le o kele ngi ka ko so le nga le ua ya ia la nga ko fai nga malo ale la nga ko esa o ai vau tawarunga tatu por kala merkala vau pasia ko fa per ka vale ipisi fa ko vau ele ku pasi mai fa pengi fa ku ko va o fiaru va sai pipi wa uma pasi muri ya ole hal luar ka vale kama vai ro fiare pisi ele la ko apa fa ele le amo so ru ko e pasi ku wa va ku ale le ka vale so ro ka wa nga o va mo le wa le fa ku nga ku war ka vale fa ku ya le fa ele ka vale ole ale fa mai o que viano já em pimpi ia a caval vai o cavaleiro malo ele em cavaleiro o isoro nganga o cavaleiro malo io vai mai va ia o fia ia le mano que mano ia ia mai va ia un fia ni mano que mano ia tawarungan ka kupur kala ya la e fai la ma e sa ile mano o fia le mano ngai ke mano o e ola se pange ka isi o e ola se malo ru ka ma o e ma e fa we ru ka ma maru ki nga se malo e ma fai ngai fa wo se malo ia nga tato tawarunga mtato fato far tala vau inga un fia ia la ni mano ge maro ia ya tato vela ila so tayo sports tala noa elise ka ko ka ia e ka fa mo au fo inga ko meri mai se pe fa se tau ta ia amore mole o tayo o tato sports tala noa ia ai ko mai au se war e su er malo le avau po fe con un malo avau ia se ka ko o ke fia mawa o ke mawa ro ngor ka ko fa nga malo ia ai tato te firo ila ile aso tofi ele anga le le tua asiata fremalu pio vaurico lo fatele mo o do ne ngale via fi seifua mai manuia o le talavivia mo e sa mo le anturu pele ua tatala nei au kilani ni usila mo le taimi mo mua le ofisa o le company le SMI ua mawhaia nei loa o na whaia oka mo mauta malawa raka te lea o whalisa ma whale titele i si o tātou o tiro i Samoa e tau lantu le lantu lai au kilani nei. Mo le fausia i no whale, whātotonga i no whale e te baua o malawa i le unanga a le SMI i mangele. Telefoni o luatasi, valulu o lima i wawha. Pe te asesi atu ila la tutu atu si o le whaso mre fitu Rainy Drive e mangele. Pe whaafiso ta i le fionga i a Mayava Leslie Wolf.